នៅក្នុងការផ្សាយបន្តផ្ទាល់នៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំមានកិត្តិយសសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះប្រិយមិត្តទូទស្សនិកជនដែលបានចូលរួមតាមដានទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់បាទហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទយើងមិនមានវាគ្មិនមកធ្វើការពិភាក្សាទេបាទប្រហែលជាអាចមានក្រុមការងារបាទគាត់ទំនេរគាត់នឹងឡើងមកធ្វើការផ្សាយជាមួយនឹងខ្ញុំបាទក្រុមការងារទូទស្សនិកអ្នកស្គាល់ខ្មែរបាទ អញ្ចឹងទូទាត់មានបានអញ្ជើញវាគ្មិនពីខាងក្រៅមកចូលរួមទេបាទក្នុងថ្ងៃនេះបាទបើអត់មានទេគឺបាទថ្ងៃនេះគឺកុកខៅតែឯងបាទកុកខៅតែឯងបាទមិនអីទេបាទបាទសុខទុកយ៉ាងណាដែរបងប្អូនបាទខានជួបគ្នាយូរបាទសុខទុកយ៉ាងណាហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំផ្សាយ3វគ្គហើយលើកនេះបាទលើកនេះគឺ3វគ្គហើយបាទថ្ងៃនេះបាទ បាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានប្រធានបទចំនួន2ដែលត្រូវលើកយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនហើយក៏ធ្វើការពិភាក្សាគ្នាពិភាក្សាគ្នាជាមួយនឹងបងប្អូនដែលចូលរួមតាមដានទស្សនាបងប្អូនអាចបញ្ចេញជាមតិយោបល់ណាបាទបងប្អូនគឹមច័ន្ទរតនាបាទហើយបងស្រីសុភីបាទលោកពូរីឆាតមើបាទសូមជម្រាបសួរលោកពូបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាពីចម្ងាយបាទ បាទហើយលុយកល្យាណបាទសូមជម្រាបសួរលុយកល្យាណហើយបងចន្ទ្រាវតីលីបាទអធិរាជខ្មែរបាទដាវីកែវបាទលោកពូខីចៅបាទជម្រាបសួរទាំងអស់គ្នាបងប្អូនបាទលោកពូធេរីសេងបាទធេរីសេងបាទឈិនតាប់ឈិនតាប់បាទជម្រាបសួរបាទសៀងសួរជម្រាបសួរបាទសៀងសួរបាទ បាទសម្ដេចថ្ងៃនេះចេញផ្ទួនផ្ទួនបីដងតែម្ដងបាទបងប្អូនគឹមច័ន្ទរតនាបីដងបាទថ្ងៃនេះមានព័ត៌មានប្លែកៗគឺចេញប្រតិកម្មច្រើនដងថ្ងៃនេះបាទបាទគីលឹមបាទជម្រាបសួរគីលឹមបាទរីយារីយាបាទជម្រាបសួរហើយរំដួលអង្គជម្រាបសួរបាទជម្រាបសួរបាទបាទបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទ 2 ដែលត្រូវលើកយកមកពិភាក្សាគ្នាបាទទី1គឺពិភាក្សាគ្នា ទៅលើដីកាបាទដីកាដែលចាប់ដែលដីកាបាទដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីជាដីកាឥតន័យបាទខ្ញុំយកចំណុចនេះមកធ្វើការបកស្រាយជូនបងប្អូនថាហេតុអីបានជារបបប៉ុលពតទី2នេះគឺចេញដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីបាទបងប្អូនមួយចំនួនដឹងមួយចំនួនទៀតមិនដឹងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនថាមូលហេតុអីបានជា ដីកាដុល្លារការឬមួយក៏ដីកាបាទតុលាការអាយ៉ងយួនបាទដីកាតុលាការនីតិមត្តរបស់ហ៊ុនសែននឹងគេចេញបាទគេចេញដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីបាទចេញកាលពីថ្ងៃទី 26 ខែមេសាបាទឆ្នាំ 2021បាទអញ្ចឹងបាទគេចេញ3ថ្ងៃមុនណា3ថ្ងៃមុនបាទ ហើយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំនឹងជម្រាបអធិមូលហេតុអីបានជាគេចេញដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីដោយសារមូលហេតុអីបាទហើយបងប្អូនដឹងហើយថាដីកាដែលចាប់ដីកាដែលចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីដីកាស្អីស្អីច្រើនណាស់ច្រើនមែនទែនបាទរាប់មិនអស់ទេបើនិយាយអំពីទោសទណ្ឌលោកប្រធានសំរងស៊ីវិញបើបូកសរុបទៅគឺថាជិត 100ឆ្នាំហើយបើបូកនិយាយពីរឿង ច្បាប់វាក៏ស្អីក៏ចោតស្អីក៏ចាប់ស្អីក៏នេះខុសហ្នឹងអស់បងប្អូនបាទអញ្ចឹងបើបូកសរុបទោសលោករដ្ឋាភិបាលស៊ីប្រជិត 100 ឆ្នាំហើយបើនិយាយពីដីការបស់វានោះគឺថារាប់ភ្លេចទេបាទរាប់ភ្លេចអានេះគឺដឹងទីប្រមាណនេះដីការចុងក្រោយនេះថ្ងៃ 26នេះខ្ញុំថាដីការនេះដីការខ្ចល់ឬមួយក៏ដីការកណ្ដាស់កឹតលាមកអញ្ចឹងទៅអត់មានន័យអីទេដីការបាទដីការពួកអស់នេះនេះបាទ អត់មានខ្លឹមសារអត់មានអត្ថន័យអីទេបាទហើយសួរថាមូលហេតុអីបានជាវាចេញដីកានឹងមកចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីទាំងទៅទឹងទឹះទៅទឹងតែងបាទនៅក្នុងខណៈពេលនេះដោយសារមូលហេតុអីបានជាវាខឹងខ្លាំងរហូតដល់ចេញដីកាចាប់ខ្លួនហ្នឹងណាបាទដោយសារមូលហេតុអីខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនបន្តិចទៀតបាទហើយប្រធានបទទី2គឺផ្សេងផ្សេងបាទផ្សេងផ្សេងគឺថាខ្ញុំមានប្រធានបទផ្សេងផ្សេងមួយដែលត្រូវលើកយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនគឺថា របបហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺថារបបផលពតទី2ហ្នឹងណាបងប្អូនបាទឬក៏របបខ្មែរក្រហមទី2ហ្នឹងគឺថាបាទពីព្រោះពួកនេះដឹកនាំដោយខ្មែរក្រហមដោយពួកខ្មែរក្រហមទេបាទមិនមែនបាទ
bộ niệm mệnh bộ đại miền phe cái đấy chiết sơn lãnh chiết cà phê bị chiết chôn sơn lãnh bị chiết chôn này cứ bộ này cứ bộ khét cò bộ sầm lấp bị chiết chôn thôi ba bị chiết chôn này bà chẳng bộ khai cả hòm tì pì bà hay khi nhom bờ thiên bát tì pì này cứ thanh dễ tha bà dễ tha bỏ hồn sáng ắt lối bạc ơi bị chiết chôn nè របស់ហ៊ុនសែនអត់មានលុយបើកឲ្យប្រជាជនតែមានលុយបើកឲ្យយួនបាទតែមានលុយបើកឲ្យយួននិងបើកឲ្យពួកបំបងបាយឥតប្រយោជន៍បាទពួកបំបងបាយឥតប្រយោជន៍បងប្អូនថាបើកឲ្យពួកណាឯងបាទវាអត់មានលុយសម្រាប់បើកឲ្យប្រជាជនទេនៅក្នុងគណៈពេលដែលបិទគប់កូវីដ19នៅក្នុងផ្ទះនេះវាអត់មានលុយវាអត់មានស្អីចែកឲ្យប្រជាជនទេប៉ុន្តែវាមានលុយណាវាយកលុយនឹងយកទៅសែន แหน่แซนเมเวียเนาะองค์เลิงเวียเนาะบ่าวิก็ទៅឲ្យយួនเนาะบ่าមានលុយឲ្យយួនហើយវាមានបាទនឹងវាមានលុយបើកឲ្យពួកអបំបងបាយមួយចំនួនហ្នឹងបាទអបំបងបាយបងប្អូនដឹងហើយមាននៅក្នុងប្រទេសនឹងក្រៅប្រទេសពួកអបំបងបាយពួកអបំផ្លាញជាតិណែបាទហ៊ុនសែនវាយកលុយហ្នឹងទៅចំណាយខ្ជះខ្ជាយទៅលើពួកអស់ហ្នឹងបានជាអត់មានលុយបើកឲ្យបងប្អូនប្រជាជន ដែលកំពុងតែរងគ្រោះដោយកូវីដ19ណាបាទដោយសារមូលហេតុហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលឈានចូលដល់ប្រធានបទទី1វិញងាកត្រឡប់មកវិញបាទងាកត្រឡប់មកវិញបាទកំតាន់អាលទៅណាក៏បើទៅឆ្ងាយបាទឥឡូវត្រឡប់មកប្រធានបទទី1វិញទីប្រធានបទទី1បាទគឺខ្ញុំនិយាយអំពីដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីថាជាដីកាឥតន័យ ឬមួយក៏ជាដីកាខ្ចល់ជាដីកាខ្ចល់ឬមួយក៏ជាដីកាកដាស់កឹតលិមុកកឹតលិមុកវាអត់មានអីទេវាដីកាអស់នេះយើងមិនបាច់ភ័យផ្អើលមិនបាច់ទៅចាប់អារម្មណ៍អីទេពួកនេះណាបាទណាបងប្អូនបាទណាដីកាពួកវាចេញពីថ្ងៃទី 26 ណាខ្ញុំអានបន្តិចទៅបាទ បាទដីកាបង្កប់ឲ្យចាប់ខ្លួនបាទសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបាទយើងពេជ្រវិជាធរបាទនេះដូរឈ្មោះទេតបងប្អូនបាទពេជ្រវិជាធរបាទដូរឈ្មោះទៀតហើយបាទពីមុនសេងហៀងវារាក់ចេញបងប្អូនពីមុនសេងហៀងឥឡូវនេះដូរឈ្មោះមកពេជ្រវិជាធរឯណាបាទសេងហៀងពីមុននោះគឺចេញដីកាបាទប្រកបឲ្យឡើងតលាការនោះរាប់រយអ្នកបាទ ឥឡូវនេះគេដូរឈ្មោះមកអីពេជ្រវិជាធរឯណាចៅក្រមស៊ើបអង្កេតសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបាទអ្នកបានឃើញបានអីអីអីច្រើនណាស់បាទចំណុចគេមេត្រាអីគេអូរៀបរាប់ច្រើនណាស់ច្បាប់និយាយពីច្បាប់កោដោយអាចភេពួកនេះបាទបានឃើញចេះបានឃើញចោះចោះថ្ងៃចេះចេះណាបាទហើយឃើញបានឃើញបាទណាគេដេកាប្រកបឲ្យចាប់ខ្លួនលោក ប្រធានសំរងស៊ីរបស់គាត់ណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតអានបន្តទៀតបាទគេថាបានឃើញច្រើនណាស់ខ្ញុំចង់រៀបរាប់ច្រើននេះបាទឈ្មោះសំរងស៊ីបាទក្រោយពីបានពិនិត្យសំណុំរឿងចប់សពគ្រប់ឃើញថាឈ្មោះសំរងស៊ីបាទភេទប្រុសកើតថ្ងៃទី 10 បាទខែមីនាឆ្នាំ1944បាទជនជាតិខ្មែរ មុខរបរមិនពិតប្រកបយីមុខរបរលោកប្រធានសំរងស៊ីពិតប្រកបអាឡំបល់យោហើយមិនដឹងមិនសួរបាទណែហេតុអីបានជាថាលោកប្រធានសំរងស៊ីមុខរបរមិនពិតប្រកបម៉េចអានុប្រធានគណៈប្រធានស្ដីទីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិណែហេអាយអត់ដឹងខ្យល់ល្ងីល្ងើអីចឹងហើយទៅធ្វើស្អីចៅក្រមសើបសួរអីអាឡំបល់យោនេះអាពេជ្រវិជាធរ อันนี้อดดังไอ้ที่อันนี้มาปีฮานอยเพื่อปัวปัวเรียนในฮานอยบางคนวิอดดังวิอดดังสามหนึ่งสี่มุกระบอเปิดประกอบเวลาสามหนึ่งสี่อดมีมุกระบอเปิดประกอบมุกระบอคือเชียร์ประเทศใดที่คณะปะสงครูเชียร์มาไอ้นั่งเชียร์ในยุรัฐมนตรีบ้านในเปิลทางมุกนึงบ้านในเปิลชับชับกับมุกนึง ในยุรัฐมนตรีในประเทศกัมพูชาในเปิลต่อชับทางมุกนึงอ่ะนั่งไอ้แบบเตอร์ไปวิจิตรเอาเองบ้าไอ้ดังปีมุกนิตีมุกระบอเปิดประกอบระบอโลกประเทศใดที่สามหนึ่งสี่บ้าคือเชียร์ประเทศ
đây tí cái nạp bạc sông cua chết nâng chia bà nà cốt để dụ rộn một trái này bởi tích Campuchia nế đại thẩm thấy chẳng mau bà đại thẩm thấy chẳng mau nó còn đại một lọ bò mình bật bật cót vậy nế cụ đã nâng tới khôn sen mấy bàn tử nế để ca nâng đã tới khôn sen mấy bàn thẩm tử bà đã tới bà một lọ bò mình bật bật cót vậy lọ bò vô ní đã khó bà đã khó chẳng cài xong rồi làng vinh đại ca nâng á nè bệnh chia thổ bệnh và chia thổ đưa môi co cao rật nè cao rật nè bà bệnh đặt mơ con trai mơ đặt một lọ bò đặt cái thầm tử cái miên một lọ bò miên một nghĩa thầm tử nè con che thể đặt đẹp ra và ai đặt khó chẳng ắt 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 đấy à nâng về mình xong mình miên bị chia chi vẽ đi nè ắt thầm tử tê đặt nâng á bà lúc bà thiên sư đây thì xong là xì miên một lọ bò bật bật cọt nè bà ai bảo mình đăng cái chat mà xua mao mà còn đăng cái thơ mình đăng nè còn đăng cái thơ mình đăng miền khua còn mọi thơ khoa khua nè thì ý à bệnh bị chia thô bệnh bị chia thô à nấy bệnh bị chia ấy à bệnh bị chia duôn đấy à bệnh bị chia thề rẹt nè nấy bà chúng một mấy đồ là hốt bà phụ viết bà phụ ở tà la ca nấy việc đồ đồ mộc nè là hốt bà đồ nè là hốt bà chúng anh ấy mà đo cái này một bó về đặt mình bật bật cát và cát nơi sừng cát lịch pí và cát nơi sừng cát lịch pí còn phần bánh sa sơn bật bột và tì lầm nơi tia lệ pram rồi chật phần môi plau lệ pí sừng cát chạm ra lơ khăn miền chay lịch thì ni phần bánh và ai bột chmu sam zari slap mà đai chmu an em slap bật bột chmu chu long so mara ru miền cồn bảy nặng và kịch luôn ấy miền kịch luôn ấy công đã kịch luôn bóng ôn và vì đã xong đang si kịch luôn à là bò vô kịch luôn là cất à và cất mình kịch luôn tê và cất miễn bị cả cam cất tranh một kèo bật tê thì ở miễn kịch luôn kịch ấy nè à lời nâng cất trong từ chỗ từ không bật cam chia mình miễn kịch luôn đi công chia vậy chứ chả lo mai nè bị chia thố cờ rớt đã hôn sén à xong là si ở miễn kịch luôn nè à lời nâng cất bật cả chỗ khuôn và cả chỗ luôn bao tư bao coi quạt chỗ tử nè trong bài tranh để cài đi nè qua miền bạch trong bài đặc kịch luôn đi quạt nè quạt prom chỗ tử không phải cam chỉ ta ao chạy bao tử và bao ao quạt chỗ tử nè ao visa ao ai quạt tử nè còn bao trường gần họ ao quạt tử đó nè và ở miền kịch luôn thế xong đang xí ở miền kịch luôn thế xong đang xí trong và chỗ bật thế xong đang xin mình kịch cho bà chia bà rớt khmai thế nên đại bộ anh thế đại riêng riêng mình nói xong đang xin chỗ yeah, bộ à là bò dò này nè mà bộ à là bò dò này xong đang xin chăng ta tư bà tê chăng ta tư chui bà chia chuẩn nè bà chia bà rớt nè lúc chăng chui nè bà còn tại bộ à áo anh nâng về riêng riêng về tam chạp tam bật băng nè bấm bật mặt con mình nói chỗ thả ai cũng đã kịch luôn khó hơi đã khó hơi nè con đại ca nó sẽ xây khó phí cả lại nè thoáng tìm mỗi một lọc mình bật vào cơ tí bí kịch luôn xong nó sẽ ớt kịch luôn thế nè bà chạy xa chỉ bà chạy xa chứ xa thì là nạ chẳng thì thà xong nó sẽ ớt miền đài kịch luôn mà đoàn nà thế nè và hãy ớt miền đài kịch rốt cho bà chia chôn tê ớt miền đài tê bà cứ ở đó bóp đi về bây sai về riêng riêng mình ơi kì chôn mình ao kia chôn thì dễ chăm nữa bom bom bị chia bọt việc bắt mình ao lục thiên sơn đây thì xong đang xin chôn mình xông bay từ lục thiên sơn đây thì xong đang xin xông bay từ lục chấm tiêu mua sốt hố có việc bắt mình ao chôn không mình thầm tại lục thiên sơn đây tí đi và nhé chẳng đây ca nâng xe ai thầm tới nó hà bị chia thố và cà rệt nhé còn che tạ đạ xe priu priu sman sman à đại ca nó đại ca liền sau cho mấy cha của ấy thưa ca là biết mấy cái ra tập ba nó không biết ra tập ba lấy mình tách sóc à cái xuống cho thì thoa chẳng mua là nó không biết chơi ra tập ba cái ca nghe ra tập ba ở miền sau chiều bỏ vót say say thầm thấy cái sờ sờ xe à nó nó khơi xe và ở miền cây luôn đấy này gì xe thầm thấy nó xong là sờ cây luôn thế bà màu bà từ cái chỗ từ màu tròn chập bà ở từ ấy từ bấm xong là xì từ đấy phân hoa nè bà các bà chân gần ho ở ở từ đó nè bấm mình xong là xì từ ấy phân hoa ấy sọc chặt cao ấy mờ ấy bụi ấy mờ nè bà các bà
prap chương yon hai tầng oh nè oi visa oi ai bug ai got ai tầng oh sub group match bab got joe's rock bug oi tầng oh bom and got joe oi bua nè oi mơ tay anh subject cao sọc nè nè bua ee bua ni bàn tha vía đào tầm đong bom ôn ba vía vía khu hình dân nà đề ca ni vía chom tớ bom ôn ba khi ông mình chọn an to thiết mình chẳng an to thì tiếc đấy vì bùa an tới dương đăng thà bùa đi việt lên là bạch chạ gặp lên lên là khâu là mấy tí vì ót biên chuyển lệ cả nặng thầm thử bật bật cọt ấy tí và vì tranh địch ca chào chào mà chạp luôn chào chào vốn mà nhé và ở trong an trở tiếc đây mà lấy mưa chấm nó trong có tích chứ mà muốn đừng chạm nhóm bọ sai và to tiếc mà cái tờ dù khơi như anh chẳng thấy cái nạn hẹt được này bà hẹt được chết tìm muối ôi chạp luôn chú mua xong đằng xì phết bó cả ngày thì đọc khai mỹ nia chứ nằm mập con bỏng buôn rồi sai sập buôn chôn chết khám máy sao đã chết kháng lơ nế kì để sao đã được bàn rượu đọc kháng lơ chẳng hết á kì chẳng hết á kì bà chì ôi chạp luôn bà bằng chun đo cầm lăng xa thiền nạ ôi sao chịu rốt chạp, ở sao chịu rốt chạp và xong xin ở dọc bà răng ngày mà sao chịu rốt chạp luôn ấy tê mà chung gặp răng ngày bà chung tê chạp nó dọc bà răng tư và ai bà chung tê chạp nó dọc bà răng tư ok nâng này bà nế bịch bà chia thôi anh ơi con gặp răng hôn xe nữa mà ôi con gặp răng hôn xe nó tê chạp xong xin ở dọc bà răng tư nế ai bà cái nế nâng này ai bị nâng tay tay bị chia đo con lăng xa thì nã ở sau chia rọc chập lúc xong đang xin đâu sọc và đang ngày còn phơi và nâng nom luôn chung một kháng lớn đi một proco chun sờ la đồng bông người đi thì phần pin đồng bay chặt cả tam lời cho bắp tham bách ta và chun luôn và chun ấy tê xong đang xin từ ao chập nè xong đang xin từ ao chập ai bắt lớn ai nâng thẹp mau từ từ khang tụt khăm ai nấu răng nâng con số lấy ai tổng ốc nế ai cầm hôn cả ba hoa nấu răng tổng ốc nế thương mạch bạc là tập hiệp thương mà lẹ cả nạc lời cho bạp nâng oi xong nâng si ban tơ sọc nâng nông xa bà đá nâng á nế bà nế chẳng hết á mình bạch tam chạp đi nế khi ông hiên tả nia thả xong nâng si tờ mà bà và chẳng bóng ôn ở rương đại ca từ lá ca thì còn ta chia đại ca mùi việc cầm lọc cầm lạnh và chia đại ca mùi và ủa nhóm khúc vui nhóm đại út bọc và bọn tớ bán khối đấy và quát của bông là vô thơ trong thơ phong nhóm an đại ca mà anh an đại ca nó nhóm vậy thà đại ca nó viết thơ nó mình đang chỉ viết thơ lại cả nạc gặp lấy chứ đừng có viết thơ đập bay mưa nghe hôn sai nó mưa nghe rồi tập bào hôn sai nó bay khi ông chắp ở đó mà anh an thà mày chứ vì hiệp rõ một tí côn rồi bỏ lục xong đang xì nó nghe hỏi là thật kịch luôn hay kịch luôn sẽ chứ là con xong đang xì cao đời nà trong xu anh ạ chân giả ca này bị cua đi mà nước cách luôn mất bà con xong đang xì cát lấy máy anh đang dân tha anh đang dân sẻ dân chào đặc kịch luôn đó và tay bà cua cái cát đó bà đang ngồi ngay kia nơi bà đang cái cách luôn đó nè nâng bà tờ lê lại nâng cái đặc khăn mình bên cái chân giấy con nè khăn hết đặc sân gia một cái chọn nâng kịch luôn cái chân giấy tha lục và thiên đây tí xong là xin nâng kịch luôn mà anh dây dân con nè việc khán bên này bị tai chạy bạch mà dạ nắng á bên này tham mà sao và đa là bọc quạt nắng thấm chọc hồ nâng kì riêng rộp sao và đa bọc quạt trong khán hết cái đặc kịch luôn chẳng vậy tha cái cháu tha lục thiên xong để xí nó kịch luôn ai lục phạm tai kịch luôn tình cao nát đã lấy dân khơi mà và xong lại tha xong lại kịch luôn rồi mấy bà biết xong đằng xí kịch luôn thì miền đã hôn san kịch xong đằng xí bỏ bà chênh chênh đề ca nó to tập kê bậc ca tới ông nói cái chỗ tiền à
ចាំបាច់ប្រកាសអីឥឡូវឲ្យឲ្យឲ្យព្រះថាឲ្យឥឡូវឲ្យឲ្យចេញមកមកនាំមកសំនឹងស៊ីគាត់ទៅដែរបាទបាទបងអីមើលកុំថាឲ្យសំនឹងស៊ីសំបីតមួសុខួរណាបាទគាត់ជាអនុប្រធានឲ្យគាត់ដូចថាជានារីដែរគាត់ស្លូតបំផុតទៅហើយមិនទៅមានឲ្យគាត់ចូលឲ្យការហ្នឹង lúc chúng tôi có miếng bạc ca còn mình mén bạc ca tham mau ấy đam bay đua ấy bằng co xa to ba này có bạc ca tha ca nó quật từ to từ ca pia cái đây quật đấy bà quật từ châu từ lai bằng phơi nơi từ lá ca đấy bà hay biết nói quật châu nè lấy bùi bật uy giá bật ấy quật từ sông than tụt à sông mà lịch khách long đại từ buôn là phía đó là phía đông bay đó hay bật lại quật châu phải không bà ấy là ai đề ca cái cần anh check cái xe không tha anh ấy mơ mơ nghĩ đúng không mơ nghĩ đó hôn xài đang bia mà mê đặc loạn đất miền sở mặt hiệp ấy cả con cháu về xe máu ở miền bài bắt đầu bà lấy thằng đó đôi khi chẳng mà đi mà chăm phá nhé vì phố viết đang thả hôn xài đang chụp bay mơ gọt vô lại mà vì xe máu với thằng xong được xí một bộ ạch bật bật ngọt chẳng mà thả ok lấy bóng nhóm bèn được tí tiết nhóm chô chô nhóm chô tăng cả ok ok bà បាទបងប្អូនលោកអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីបងប្អូនកំពុងតែទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ទូទស្សន៍សម្លេងអ្នកស្កាខ្មែរបាទនៅក្នុងគណៈនេះគឺខ្ញុំកំពុងតែពិភាក្សាគ្នាទៅលើដីកាបាទរបស់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញដែលគេចេញដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍កូវីដ19បាទព្រឹត្តិការណ៍ដីកានេះគឺគេចោទទៅលើរឿងបញ្ហាកូវីដ19ថា បាទថាលោកប្រធានសំរងស៊ីអីញុះញង់ធ្វើឲ្យមានបញ្ហាវឹកវរសង្គមអីអីអញ្ចឹងណាក្នុងនៃដីកាតុលាការគេនេះបាទគេចោទនៅក្នុងករណីថាលោកសំរងស៊ីបំផុសបំផុលអីអីបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងដំណាក់កាលកូវីដ19នេះបាទសួរហេតុអីបានជាគេចេញដីកានឹងបាទការដែលចេញដីកានេះគឺគេចេញនៅថ្ងៃទី 26 គេចេញនៅក្នុងថ្ងៃទី 6 នៃការប្រកាសចាប់ខ្លួនលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីនេះបាទឥឡូវខ្ញុំងាកមកមើលបាទងាកមកមើលរឿងនេះវិញបងប្អូនបាទងាកមកមើលអំពីបាទងាកមកមើលអំពីរបស់លោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីដែលគាត់បានសរសេរអីខ្លះបានជាពួកនឹងវិខឹង មកវាចឡោតរហូតដល់ចេញនៃការចាប់ខ្លួនលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីថាតើលោកញុយញងអ្វីខ្លះលោកធ្វើអ្វីខ្លះប៉ះពាល់ទៅដល់នឹងវិធានការរបស់រដ្ឋាភិបាលទប់ស្កាត់កូវីដ19បាទខ្ញុំមើលទៅខ្លឹមសារហ្នឹងគឺអត់មានប៉ះពាល់អ្វីទេមានតែការជួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋមានតែការអំពាវនាវដល់សហគមន៍អន្តរជាតិបាទ អង្គការស្បៀងអាហារពិភពលោកអង្គការកាកបាទក្រហមពិភពលោកអីឲ្យជួយប្រជាពលរដ្ឋអត់មានសារណាមួយដែលញុះញង់បំផុសបំផុលវិធានសាណាធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹងបាទកើតឆ្លងកូវីដ19អីដោយអត់មានសោះបាទមានតែអំពាវនាវឲ្យជួយមានតែពាវបំពាវនាវឲ្យការពារប្រជាពលរដ្ឋអាត្រង់ចំណុចហ្នឹងបាទបានជាវាខឹងតាមើលបាទវាចំណុចហ្នឹងបានជាវាខឹងខឹងលោកប្រធានសំរងស៊ីអំពាវនាវឲ្យបាទ អង្គការស្បៀងអាហារពិភពលោកកាកបាទខំពិភពលោកជួយប្រជាពលរដ្ឋអានឹងវាខឹងបាទវាខឹងតាមើពិភពពួកនេះវាទិសដៅរបស់វាគោលដៅរបស់វាវាចង់សម្លាប់ចង់ធ្វើបាបប្រជាជនបាទតទៅពេលអញ្ចឹងលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីគាត់ចង់ជួយប្រជាជនបាទខុសគោលដៅវាវាចេញនៃការចាប់ខ្លួនបាទហើយត្រង់ចំណុចមួយទៀតដែលលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីលោកសរសេរនៅថ្ងៃទី 28 បាទនៅ28មេសា2021បាទនៅលើเพจលោកប្រធានសំរងស៊ីគាត់សរសេរនៅថ្ងៃទី 26មេសា2021ហ្នឹងគាត់ថាបាទបន្តិចទៀតនេះនៅពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋរាប់លាននាក់បាទបុកសម្រុកចេញទៅក្រៅផ្ទះព្រមគ្នាដើម្បីរកចំណីអាហារមិនដឹងថាពេលនោះនរណាដេញវាយនរណាទេបាទហើយលោកប្រធានសំរងស៊ីលោកបានដាក់រូបកងកម្លាំង សមត្ថកិច្ចនឹងកាន់រំពាត់ផ្ដៅអីអញ្ចឹងលោកបានដាក់រូបភាពនឹងបាទរូបភាពនឹងមានកាន់រំពាត់កាន់អីវាយប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងហើយលោកបានសរសេរអត្ថបទបន្តិចខ្លីប៉ុណ្ណឹងឯងបាទខ្លីប៉ុណ្ណឹងបាទគាត់ថាបន្តិចទៀតនេះនៅពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋរាប់លាននាក់បាទបុកសម្រុកចេញទៅក្រៅផ្ទះព្រមគ្នា
đầm bay rốc chùm này à hả mình đăng thả bê nó ná đánh quay nó ná thế mà nắng xa bà lúc thế đấy thì xong là sĩ còn xe nơi ngay tìm một phây bổng bay mê xa bì bòn một phây mùi chùm này xa xa đề ca chùm này bà đề ca chập luôn lúc thế xong là sĩ ní bị chênh ngay tìm một phây bổng mùi bà bị chênh ngay một phây bổng mùi muốn nâng át tập bọt đi muốn nâng át tập bọt đi cắt lại mà chẳng trong môn tập bóng trong tha đời xa xa ní từ thưa ơi phụ viên nó khăng mà đấng chờ lâu mà đấng ban chỉ việc tranh đại ca tranh đại ca chập luôn tai tam bất ở tế xa ní tranh coi đại ca từ là ca đi và tranh coi đại ca từ là ca đi chẳng nơi bất ca đại lục thiên xe nơi môn ngày mà phê bổ muối nhóm mơ à tạo bọt bọt gọt tớ cư thà ọt miên ở vấy đại chỉ xa nà mối bạc bọt đế ọt miên xa nà mối bạc bọt ở tạ đo vị thiên là ca ở thà bá đế miên ta biêu níu ai chui bởi chìa bổ rốt nâng không ca rèn tốp bật tốp nâng cư thà ai đọc sài bánh hà chìa bởi chìa bổ rốt bởi chìa bổ rốt tạp bản năng đế mà lô gọt miên bổng biêu níu ai ai miền hằng xa na mui ấy ở bờ chiều bờ rót ấy thế miền tây miêu nêu ở bờ chiều miêu nêu ở đất thái bình bán nó chui đất sai cần chấp thảm ca chui bờ chiều bờ rót có đôi chia bà biên à ha vậy vậy chui đó bờ chiều bờ rót thế cứ thay lô ở miền ba nó miêu nêu nhung nhung na mui thế bà chẳng mà phụ này về miền tây tha ca để tranh tranh để ca chấp luôn lô bờ thiên xong đằng xi nè bà nó bằng ổn mà ca đại tranh để ca chấp luôn lục bát thiên sẽ đại đi xong đằng xin ấy còn tài chia bà còn tài chia bật ca tê nhưng mình bài chấp vào làm tê về còn tài chia bật ca bóng vang đan bóng vang chia bật ca bóng play sự phep ca bóng pon sự phep ca nè bằng ổn bị bố ra tha bị bà ní bị admin lôi ba coi bị chia bọt nè chẳng bà vì tranh đề ca này chập luôn lục thiên tây si xong là xí nè và đầm bay thôi dạng ná ở miền bắc ca cao lớn nè và ở miền mà tam bắc tứ đề ca này về miền tây thế bằng bằng đằng ấy và chia đề ca trong tha chia đề ca cho và chia đề ca cho tế chào từ chập cho tới là đề ca nắng tranh tới từ chập cho từ ai sợ xe để ca nó khuyên bài bọt ra tập ba khuyên chi chỉ việc chỉ nè từ là cái thế ở miền tây sợ xe và bị ở thử chia ra nè và ở thử chia ra nè mà chẳng là bảo bồn chẳng sờ đọc màu vinh riêng đại ca chấp luôn lục thiên xong đằng xi đại tranh đòi sờ lá đồng bông đi thì ní chung một bịch bị chia thô ní và bịch bị chia thô đẹp ní và còn tài chia là bạch co chia là bay để chỗ bay bấm lấy bóng phân này bị chia bỏ tế bóng vay đang dập hiếp ca tế đại ra thay vì ba cổng bông tay chua bánh hà đọc sai mình chênh và luôn ấy nâng việc đọc sai mình chênh và vì ở miền ấy bị chui bị chia bỏ đó nè và chẳng thế có chênh bật tất cả nè chạp luôn chẳng thà nế mình ba chênh để ca chạp luôn tế ba gọi gọt chỗ tư nế và chẳng nế và chẳng chung xông an comment bom on tích cái lúc bom on miền mặt tây của bom ấy xem xén nhé và kiểm soát anh nhạt mở comment bom on và yêu say rất và ra tháp bị bá cầm bông trái cầm nói hơi và dưng xoa cung trái cầm nói xa tô và ra tháp bị bá trái nhóm nâng cò bò để chạm nâng chùm nuôi môi chùm nuôn trái và trái tới đó bị chia bò đất phong đây và nhóm xong ở bàn trái nâng ở bàn group bởi chìa bỏ rốt ở group kia nè cầm ở miền ca rưu ơn cân nạp bạc này dô bay bay chạy ở tầng krong khua xa bạc bộ cân nạp bạc bởi chìa chôn mê phu mê khung thang cân nạp bạc bởi chôn chẳng trầm tờ tê ở miền bay chạy ở smile phiếp kia nè mà ông nói ấy chạy bay chạy chẳng bỏ chạy trong xôm chô rùm ọp ọ xa tô trong ọt miền chụp tỏ tế ca chạy bà chăn thả mò mà chắc xôm có rút nâng xôm chùm điệp xua tu tu xâm lý nạc mai bà xôm nâng xôm ọc côn bà
chấm nan phật nẹt chào lục xong đằng xí phớ luôn anh tê và plus ca chào được bao vía đăng đấy chọn chập đấy cứ phụ việc pay pay mà khai lục xong đằng xí mà khai lục xong đằng xí mà mình đăng thừa mách miên tại chào và can nằm bơ ở cọ được bao chun bạch cá và thừa ở máy rất tại sọp bia và máy rất tại sờ lánh lục xong đằng xí rất tại quan tro lục xong đằng xí trang thuê đòn mà ở quân nè mà ca bị tranh mà tệ ở bờ chậm nàn phốt đấy cứ trầm trai bật bật cọt nè và ca tranh để ca chập luôn lục bật thiên xong là xí đấy và chẹt tha và ông pi tổng bư à cọ nó bỏ chun bài ca hôn sáng can tài à cọ can tài bằng hai chun và chia bớt can tài đăng can tài chun chia cái bá nè và can tài tranh nó tổng bư và bài ca bật bật cọt đấy ở bom ôn bàn khơi ông pi tổng bư nó bỏ chun bài ca và căn tại cọ tới và chẳng và ai căn tại thuê ai bị chia prey phep bảo lục bị thiên sai đi xong là xí căn tại miền bị chia prey phep phu mà thay tiệt nhé bằng phôn mà chẳng thế nâng ai ai tranh tới ai thuê ai tới đi tới và bị chia bờ đất cọt đắng hay cọt đắng than là o là na cọ hay ba ai bị chia bờ đất cắt đăng than lúc xong được xin những đại miền ở bật nơi ẩm bơ có bắt chiết na môi bẩm phai chiết na môi thế và lúc đại miền rìa rèn đại phơi oi miền pành hà nước nông đậm nặng cao covid thế miền đậm piêu đi oi kê chui rock bạ sang oi rock chuẩn nuôi chui phải chia porot và nè lúc đại prab group xã công chiết an trả chiết oi chui nè lúc mình đại ca bạc cô bạc ca oi phơi ba porot mai thế ấp miền trăng chậm nách na môi ấp miền sao con ta ca tranh để ca chập luôn đi việc can tay bằng hai anh pi tổng vơ cọ đó bà chuẩn bài ca bà can tay cho ba ở bây giờ bớt can tay đăng can tay cho ba nhé bà đôi giờ bà bằng chụp nam put những cọt bàn xe bánh mà nhớ bà bàn mà liệt tật đang ở bây giờ bớt bàn bàn khơi nơi tổng vơ cọ đó bà hôn sen can tay cho ba nhé bà ôn bà luôn ai nâng ót miên sầm mặt thiệp bà chui bị chia bớt nè ăn miên là tập hiệp đắc nom là tha bị ba chiên sai sập nám ba lưới mình đang do từ ná lưới và lưới với ăn do từ chay bị chia bớt mà vấn tế vì do từ chay tế bị chay ở duôn bị chay ở phụ ăn ban bị do môi chậm nuôn vì đau tinh bổng bay của bạn khmer nắng vì miên lùi và miên lùi vấn tế gì áp do từ chay ở bị chia bớt khmer slow trăng đại đại bài đại ấy bật bật cứ tha vì ở chuối đấy và trong trong số mà lực dùng đại tài lệ máu đầm bay bàn pin nhé và đầm bay quạt bàn thì dễ khá và xong chuẩn bị xua và xong bỏ ra tận ba chuẩn bị xua đặt trong cái này các thành cơm cơm chạy cơm ăn xong chuẩn bị xua bỏ ổn chân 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 ngay con ba ba xong xong ba ok ba nhóm cho room chuẩn bị sưu bóng ôn và xong chuẩn bị sưu bóng sẽ vươn ngay dì hình biết tập hùm khi nhóm hà nạp bếp tăng xâm át và yêu xây hà rất bà khi nhóm xong sẽ tập lương ở cho thay khắc tới cỏ đấy bà ơi nhóm bà bạn nà nhóm khơi bóng ôn khơi vi tầng lia khơi kịp bất kỳ ở dạng miên tầm nọt sài tục gọi bom ôn chụp khum admin ca là tôi khó tới này bà khi nhom dây đó là rư từng ăn năng thôi khi nhom bà bị khá thì khi nhom ra biệt nguồn đai bà bà mang thằng ngày này đại sao được khi nhom khơi tục lủng ba rồi bom ôn được nòng và tây năng cứ khi mình đặt man thảo rồi bom đi còng không bình năng hiền bà hiền đại chặt thôi đó bình năng á bom ôn bà bà phải chia bờ rót khai khăn ông khlu ở khăn ông niêm ở khuôn quạt hai chia bốc mà đai chia nẹt đặc nuông khai thưa thùng vơ bài nâng khơi ở chu tốp chu ấy ở nơi ở xa đam co khơi như nông bạn hay riêng đại ca tranh màu đại ca chập khuôn được bao lục bạch thiên xong đang xí việt xong bằng phố việt xong bị phú ấy khăn ông khuôn lục bạch thiên nó mà đang chia miên phẩm mã đại ca đã hỏi đi bằng phố bà bằng phố trăm bờ rồi ở rọp bán ấy cho mình đang thà lục bát thiên sau lòng xí nước miền bờ bán đấy đại ca nó hay bắt tam quạt bộ sờ rọp nó cứ thà tô đại quạt đại kỳ cạn đại quạt nó cứ sờ rọp nó cứ sai sai phẩm bẩn chân nằm bà ta lục bát thiên sau lòng xí quạt bàn thưa ở vầy khla bà khóc tên đang chiết bà ta
Prey chơi lục sao nó xí bàn cặp prey chơi mà đau mấy và bàn lục sầm mốt và lục sầm mốt mà máy nở lục tờ lê mà máy nở bằng bùa bằng thò mà chuyện nâng ba chỉ sao đây lục sao đang xí men ba lục tờ lê ba sập hát như xưa bồn tờ lê chỗ mà bay nè sầm đại rót tana sầm đại riêng ba tờ lê đã ok ba tờ lê đã ok mà ok mà sao mình chụp cái niệm mà đo ngay ba ngay lấy bà khi một đấng bong rót ná quạt chơi chơi đòn ná đấy khi ông có ní tử bà hay bản thân tiết bà khi ông đang video bà miền video mà chấm luôn chạy chun bóng ôn phong đái pro ở khi ông sai khi ông đại play tê đường video bà ok bộ khi ông miền video clip miền ai dùng chẳng ô thì dễ chẳng bằng bồn khi nhóm thì dễ bị rương hô chất mùi và rương hô chất mùi có bàn tay một đường dương chơi chiên cho tạo rương hô chất trong xôm chun cọp lại và chun cọp lại bằng bồn hay đang ai sửa phát bồn chạm tay tia đây ok chạm bằng nhà liên tử rương nhóm chun cọp lại mùi và sầm lạp bằng bồn nét lên cái lá ba toát và nét đã chơi chất này ha bị say cái lá ba toát bản tọa bị mới video này hay và nhom thằng khâm tháp bóng ôn chơi chặt mờ pin chặt bà video của play mới bà video này chạm phân tay video này chạm phân tay u hai đại các bạn thấy chun bóng ôn kia sầm nợ bà kia sầm nợ nhá bóng ôn nhá bà tìm sao bà บ่าโตเรสสรุปหมายมาดอลให้บ่าเลยกองแก้สู้ទីกองแก้ไอ้จ๊ะสมัครเต้าเฮ้ยเต้าเฮ้ยเต้าเฮ้ยอื้อไอ้ยูสมัครสรัวมันแต่มันอาจจะตัวอยู่บาลบ้านบําเปิลเลยบําเปิลบ่เต้าเอาเต้าเอาเลขสาบําเปิลสามบําเปิลบ่เอาเลขนะปะเลขเอาสมัครสมัครสุดเฮ้ยสุดเฮ้ยปุ๊บโอ้จําฟอโต้จังไรสู้กูว่าจะเอิ้นจ่อเลยปะเจลออแมนโตเรสโตเรสโตเรสซีมูโรสําเร็จอวสาโต ไอ้ย่าเนี่ยช่วยเนี่ยสนามเลขบุญไอ้ย่าบ้านเลขบุญบอลก็มันต่อตัวเตี้ยตรงทางกรมโตเลยเลขบุญปลโอ้โตตรังโอ้โตตรังสู้สู้สู้ปาเซเอาสมดัชเพลงเออสมดัชมาดักดาบดาวสมดัชยังเออเพลงใจกับเตะสดสัตว์สดนี่บ้านใจกับเตะสดสัตว์มาให้ตริก ไปใจกระเตะสดสัตว์ไอ้ยะเลยกุมเปิลฟิโกบ่าเลวิฟิโกเลวิฟิโกอ้อฟอร์นันโดโตเนี่ยช่วยอัดเนี่ยนะเห็นจอเลยบ่าเจอเนี่ยจออ้อยบ่าจับนะบ่าโอลิเวอร์คันไอ้โอลิเวอร์คันไอ้ก็บ่าจับได้บ่าพี่แต่เช็คไอ้ก็มันอาจจับบ้านได้บ่าสมดัชไปใจกระเตะ ยาตัวเรสุดโจลโอ้เตี้ยเฮ้ยไอ้โยบ่เอาគ្នាละอ่อนนะรถเต้าให้แร่ๆๆๆอึ้งปะเลงเอ้ยอึ้งปะเลงเอ้ยดะติดอึ้งนั่งเฮ้ยละอ้อสุดนั้นโอ้กรมปวดในสีพอยตะมองเว้ยเอ้อจะเลงจานโอ้บ่าโอ้บ่าจับได้บ่าโตบ่าเฮ้งโดยชอบสกอลน่ะสนใจจะเลยខ្ញុំจะซ้ายเนี่ยไปโจสะเลงเนี่ยบ่รถตนะ เดี๋ยวเป้นั้นก็สุดปะหาบกูลโฟโต้อ่ะบกูลจับบกูลตีนะบ่าโอ้สุดจอมบกูลแล้วจังไรซื้อปูจังไรซื้อปูมาให้ខ្ញុំខ្ញុំสังเกตมือกาเลงจังเคยหุ่นซายกอดอดมีปีนาเกนี้ได้กิบ้าឲ្យสุดนะกิบ้าឲ្យปีนาเกเฮียนโจ้ตะตะดำบาลไปหุ่นซายนี่ไอ้กอดก็ท่าเนี่ยเนี่ยอธิบายนี่ก็ว่าโอ้นี่คือเจียกาไอ้เก bạc ơi xuất bạc ơi xuất tâm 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 bạc ơi xuất
Chắc anh em bà châu xử lý nó ọt nế bà châu lơ cơ xa chẳng cứ kê ạch chạp ấy nè nè đà ạ tha đi bài chẳng nè bà cái chỗ xử lý mà đứa hộp liên nè hồ mà chắc bóng thế nhưng bà ta bà sân chia à lớn nâng ôi bà châu lê nhé nháy bà đê bà đá chạp khá nế à lớn nâng bà chân hôn cả nâng bà châu lược chướng bà châu xa xa ọt ế bà hiên bà châu bà áp mớ bông hộ chạp liên mà lớn hộ chạp kê tàu ban à lớn nè nè họ hỏi nè sẽ ấy nó ngủ bậc cái nè bà bậc cái nè chân chân và ấy tầm chạp nè TikTok này nè nơi cửa bông năng còn là kia bà họ xa sầm lên bọc luôn ấy sao nè à luôn ấy vậy ta hướng chạy biên chạy ấy ơi chia bờ sao ba kia còn là do sầm lên nhưng do bà họ mau bà họ to sao có chạp kia đấy thà kia nâng ấy na ba do một sầm lên một cắt to ấy nè tam bất là sầm lên luôn ai để dây sao và sầm lên luôn ai để dây sao để trao bạc can kia chập kia là nó có bông chân năng nó kia nè bạc con và bạc con một tô bạc con ấy ấy và bạc con mà trong bàn thờ là bọp nè vì vì mình nè của bạn nó để dây à tha thì bái nó là bọp nên chúng ta là bọp ពលពលទីពីនេះលឺហ្នឹងនេះរត់សាហាវជឿរបស់ពលពលទៀតណាបងរតនារបបដែលវាចិត្តចប់វាអញ្ចឹងឯងវាប្រកាច់វាទៅឆ្លោះជាមួយកូនក្មេងវាវាយកូនក្មេងវាចាប់អ្នកលេងតិកតុកវាមានអញ្ចឹងឯងការនៅមានសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងវាវាយតំណាងរីសង្គ្រោះជាតិវាឆ្លោះជាមួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអញ្ចឹងទៅដល់ទៅពេលវាដេញសង្គ្រោះជាតិចេញឥឡូវវាបរោរឿងមកជាបរោរឿងកូនក្មេងលេងតិកតុកបរោរឿងកុមារទុំតាអាយុ 6 ដល់ ឆ្នាំ កសវណ្ណឆៃឃើញហ្នឹងបាទទៅវាយគ្នាបាទគប់នេះវាល់គប់អីបាទវាជិតចប់ហ្នឹងវាប្រកាច់ចឹងហើយបងវាប្រទេសអីវាខំហ្នឹងបាទយើងនេះបាទហើយទៅហ្នឹងហើយវាហួសហេតុពេកសម្រាប់ចលេបាទឥឡូវហ្នឹងយើងកំពុងភាសាគ្នាអំពីរឿងដីកាហ្នឹងបាទដីកាដែលគេដីកាចាប់ខ្លួនលោកប្រធានស្រីទី សំរងស៊ីហ្នឹងបាទដែលយើងកំពុងតែពិភាក្សាគ្នាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគាត់ថាតើការចេញដីកាហ្នឹងមកហ្នឹងក្នុងគោលបំណងអីដែរហើយលោកតាឡេអញមើលឃើញថាលោកសំរងស៊ីបានធ្វើអីខុសទេទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍កូវីដនៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងហើយការចេញដីកាចាប់ខ្លួននេះគេថាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិធានសាណានាមួយនៅក្នុងរឿងកូវីដ19នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងបាទគេចេញដីកាចាប់ខ្លួនហ្នឹងបាទ ខ្ញុំអត់ឃើញថាលោកប្រធានសំរងស៊ីក៏មានកំហុសអ្វីទេបើយើងក៏លើកមើលទៅគាត់ទាំងអស់បាទបាទតែលើការបិទទូទាំងពិភពលោកប្រទេសផ្សេងៗដែលគេបិទកន្លងមកណាបងអត់មានខុសអ្វីដែលលោកប្រធានសំរងស៊ីក៏លើកឡើងទេបាទហើយរឿងចាក់វ៉ាក់សាំងហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរបាទគឺគាត់លើកយកហេតុផលមកនិយាយតែម្ដងបាទធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋជឿ ហ៊ុនសែនគួរតែដឹងគុណសំរងស៊ីគួរតែអរគុណសំរងស៊ីនៅពេលដែលលោកសំរងស៊ីគាត់ពន្យល់ប្រជាពលរដ្ឋដោយបច្ចេកទេសថាកុំអោយខ្លាចវ៉ាក់សាំងចិននឹងពេកអញ្ចឹងគាត់លើកយកហេតុផលបច្ចេកទេសមកហើយមិនមានរបាយការណ៍ណាជាផ្លូវការបញ្ជាក់ថាវ៉ាក់សាំងនឹងធ្វើឲ្យស្លាប់ទើបគាត់លើកយកចំណុចហ្នឹងមកនិយាយអញ្ចឹងហ៊ុនសែនហ្នឹងបាទហ៊ុនសែនហ្នឹងមិនប្រើមិនមានបច្ចេកទេសមិនយល់ខ្លួនឯងមិនស្គាល់ពីក
cùng riêng mà ca bằng không đang ơi để thôi mình rất là khai chứ bằng mình thôi mình mình tìm nốt chất đi thôi mình rất là khai hơi rưu môi tiết để thôi ơi mình cần là khai nên nâng tại sao ấy hôn sai bị từ bốn bậc ca thật luôn nâng nâng để chạy vạ sang chân môn kỳ nơi bây để vạ sang chân nâng mà đòi có bàn tay hôn sai cả la sầm đấy để chạy AstraZeneca vạ sang là bỏ ông lấy và rương đấy nhé mình cần là thôi ơi bị chia bớt không ai dân quật on jet quật bằng co ca hay khai trong ca tu vạ sang bằng nắng ấy thay chẳng thôi ơi mà hai mắt chân nó cứ khăng hôn sai mình tên bạc mục và bạc mục ở chân đó bà thôi ơi miền ca on jet bị khăng chân hay hôn sai có miền bị chạy cái tê có đằng ông pi mê rô nó có chết ấy tầm đó ông có ban tập ra vị thi cùng riêng cùng hai tranh chụp bắp hạ bị nơi vô lui nè na đây mình chạm bắp răng mấy khơi với mấy khung và thiên phu mấy cái cho tư cắt mua cắt ấy nó vừa thao mẹ na mình chạm tiếc sẽ tầm mà nẹp mà pay mơn ấy nó bằng hay anh nói chuyện lại bằng cao lại nó bằng không ở bây giờ bắp chạm bắp răng là bây giờ cái bây giờ rất tia vô lui pi bây giờ bắp răng họ miền vị thi bị vô đó thì
hơi lúc bà thiên xong đang xí con ấm ở đập bê hơi hôn sáng bằng thay cho bắp môi diệt can được ngôn được tiên đó cứ còn bậc ca ở xử lý hôn sáng đó nè và tháp bao nhẹ nam mình chạm bạc sáng chiều và xe mình tay đi ca nữa mình bạch mà thuê ca tế rưu môi gần nơi cho ta là hôn mà đo tới đồng bây cũng ai chùm lòng kê nhẹ đập tay mà việc xử lý hôn sáng mà còn được dây mò nó mình chạy là hôn sáng miếng đăng ấy bằng tay bằng ớt đăng cho đây làm đâu xong bây được nhóm và có mình miên ca sắc xa xa chưa bắt lo đội lực của thiên xong đăng tí bàn tay khi nhóm đăng ẩm phi đường bạc sang nẹ chạm bạc sang hay là nẹ mình toàn chạm bạc sang nâng bằng quát trao thá nẹ đây mình toàn chạm bạc sang nâng tư chùm lo kia là cái đánh thư ca và miên đây là hôn sai nâng còn mình nước ớt đăng ớt chê ớt đăng ấy ớt bàn thư ca xa chưa ớt miên cả lệch mơ chung vinh luôn ớt miên xâm lăng mơ bò rồi miên đây ẩm phi đường bạc sang nẹ chạm bạc sang hay là nẹ mình toàn chạm bạc sang nâng nè để chạm bạc sang hơi nó bong ra từ nào con nơi tay từ tuôn mero covid cô na đây bởi sao dương từ từ pa năng mero nó á con tại mero nó bây mình vay vay lục châu là không khôn dương tập năng ngay mà mero nó bị ở vay lục tròn mà khôn dương ấy có phần tay dương ai chầm lon mero nó từ nè từ tây ba đôi khnề bà dương nơi chầm lon mero nó từ nè từ tây ba đôi khnề đi mình men ha to tay nè đây mình chạm bạc sang nó từ chầm lon mero từ kia đi bà chẳng hôn sáng cứ do lên nó trong cắt mình tay bị chán nó mấy cái mọi nguồn đường bạc hai bạc hai bạc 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 hai bộ quán nó trong do lên nó được xong là khi còn ọt miên nhiều ai ấy đôi hôn sáng trong miên cực nứt ở cọ mình bạc bạc hai ôi mình tay bị chán chẳng thì có lưu bị hai phòng bị chia xa phải chạy cái tay xôn xót xát thôi ở hôn sáng đau cả hai chẳng giúp tranh mau bạc phía xa bạc xa mà hai quạt chế phẩm mát đang ở quốc quạt tiết mà sợ tài côn ở các bọt chiên xưa đã hôn sai nâng ở biên khơi lịch khất và lịch khất ở bình chè đã bỏ cô na xe nụ thế đại đại ban lực ca phòn chỉ lõm nâng bà tha lục lục xong xử lý cứ chưa vậy chôn sai hà chiết yang quốc quạt hôn sai biên mơ đi rừng mới có hôn sai đặc đấy cả là do mà đi tới việc bấm play tới nó việc chọn cài tới bấm phòn bị chia bỏ tới nó bà chẳng bao giờ tha na kì cái đặc non bớt thế kì này xe bảo vật xa chẳng á kì này dễ chẳng á kì chẳng cái chẳng cái cây cái lây à mấy pì so từ không mau từ là từ dạng ná nó xe chạy kế thì chẳng thương chẳng nữa bà vì mình group xây xe à nó group xây ná hoặc ngay nó không group ná nó bà biến tư group tại vun group tại đứng tê mê về tập anh đứng tê ứng công tác bong ra tận này nhưng khi anh bong sờ rộng khi ấy cả thay và chạm hai ấy cả covid tràn mình lấy ba anh đang hai để chia chấm nói riêng song sai hai mình giang tiết vạ sang đang mình bén chạm ban tràn khi này đây bong sờ rộng từ từ chạm ban và hai chia phần màn bong ra tận này và pi liên đấu thế mà liên đấu thế đôi khi toàn ban này thế bàn tay mình toàn ban chạm cục còn phong còn đại lục thiên tâm đăng si còn này dây âm pi cái này nam miền là vạ sang cho miền vạ sang này nát thế là lấy à khiêm tha à bọc khom nó cứ bọc khom làm bây giờ lối giờ lấy cắt cắt mà tray crop hắn này à nó khiêm cất đôi bong ra từ nay chắc à bông nhưng cất đôi bong ai chứ bờ đó là bây lúc tiên xong đang si còn tha ao bị chia bờ rót chặt tơ và sáng cái đầu đấy bà khăn mà đau gì khăn mà đau gì ẩm nước khô chuyện chăng à bông mình được khô bà đang ngày hay ở lấy những bong mà người ta đứng ở cái đại ca trên đại ca cọ hai lục thiên năng và xưa thả lúc khó ấy nè nó phê là hôn sáng mơ trăng chùm nói chà lúc à tập bát lúc thiên xe ngay phê bẩm bấy dễ hưởng vì hưởng con làm lăng đẹp về can bẩm bọt đa người ấy đứng à tập bát còn xe clay tế chê nhầm xe màn là đại ca nâng về chanh ngay phê bẩm bốn thầm mấy chúng ta bất vì xe ngay mà phê bẩm môi mê xá nè bà tế bà xin chỉ chanh ngay phê bẩm bốn bên đây thà vì đọ strong do à tập bát clay bà lúc thiên xong là xí thà và ngày nào mới phải chia bộ rót nâng cọt chành màu trà nó rọp liền nè nó và tham mình đăng nè na vay nè na thế về nó á mà một cái thiên xong này cọt xe chẳng á mà nấu pê đại phải chia bộ rót cọt chành bị chia cục nia rọp rồi rọp pon rọp mơn rọp liền nè mình ta pê nó mình đăng thằng nè na vay nè na thế nhóm khai tờ nhóm smart để bây giờ chấm nói nâng do màu chành để cà chập luôn lúc thiên xong xí nữa toàn nói chẳng nhóm công phu tài rốt mơ gọi đại ca nâng bọn trong đăng thạc kia tạc xê kì dùng vô luôn dùng vô lời hai phòl ấy bằng trên đại ca nâng dùng tờ rương COVID nâng COVID đọc bằng vua nâng tầng ơ cái tha bằng phòl
bà khi ban an làm bánh mấy bà ta khi ông an à ban khơi ban khơi nhưng chờ anh quay chứ vì bố bà vì che tờ lược vô mà đặng ơi tầm miên hai phó là ơi tầm miên đi nè bà nhưng cũng phong ta rộng mưa lịch khách địch ca trên nhân vòng ok nhưng khơi nháy bạn bùng rị tịch anh đi mấy giờ bùng rị tới diễn trang vĩnh bạn bà vì bố nhầm trong đằng ta khăn ông cá nó vẫn đã khơi bọn anh an môn nâng nhầm mưu tư ở ca riêng trong thua địch ca kê nó bị đôi bài lo đức mình điểm đau buồn khí nhé bà ba khi ta bàn khơi như xong nông rương prom mặt toàn ba lê đọc bẩm bơ sai pram cho ngay tìm mặt phây pram khai mê xa nam bì bòn mặt phây môi rồi bó xa lá đồ môn đi chẳng đi bình bình như vậy đó bà lời ní bà năng ai bông bà nhóm an tách bông bà nè ok à bích vị chia thô tại crom sơ xưa xa la đi chân đi phnom pinh bà lê bay mà phay vào muối họ đó cho nó ban khơi mệt ra mà rồi cao sập ram mệt ra mà rồi cao sập vào muối nâng mệt ra bằng to bằng top lấy crom đi tiệm vị trí pro mặt toán ban khơi sầm nôm rướng pro mặt toán lê đập bẩm bơ sai pram cho ngay tìm phải pram mesa chăm bị bom phải muối là boss là đi từ đi đầm bố đi từ đi làm pính và ban khơi để cá sau này than mình chun rương sơ xưa lê đập bay một phải bẩm muối o yo no cho ngay tìm phải pram mesa mà phải muối tập boss tầm nắng ai cá sa la om ai cá om sa la đầm bố đi từ đi làm pính và là ban khơi như bà ban khơi ấy để cá mình chun150 ហោរតោចុះថ្ងៃទី21មេសាឆ្នាំ2021របស់តំណាងអាយកាបានឃើញយុបលរបស់តំណាងអាយកាថ្ងៃទី21ក្រោយបានពិនិត្យសំណុំរឿងសពគ្រប់យកគេឃើញថាឈ្មោះសំរងស៊ីភេប្រុសកើតថ្ងៃទី12ឆ្នាំ1946ចុនជាតិខ្មែរមុខរបរមិនពិតប្រកបនឹងឲ្យបងមុននឹងបងឯងដាក់វាដែរបាទអាចចំគួត ở đằng một bò lúc thiên mình bật bật cọt nhà viên tự xây nó bảo viên tự xây ra một bò viên mình đăng như thế thà viên đăng chẳng đâu bà chăm tôi coi sập hạt đã mới một bò bật mình bật bật cọt mới chăm tôi viên sập hạt đã mới ở sập hạt tận đấy sập hạt đã mới ở chăm mới bò ở sập hạt gì về riêng đề ca đăng tin mới bà lỡ ngày này dừng sát khao à ai giờ ca lê lơ bò khôn sai mùi mới bà bây giờ chia thôi nó đang tâm mau bị na bà ở đây như thế tâm mật đồ mà phát đồ là hốt đó nó còn mà của chào còn ấy là tầm bộ đi cho nên không biết đồ là hốt mà của biết bà hơi nè nhầm bà rừng một là bò phân phục con mùi bà hơi vì rừng nè để thả đạm miền côn bay nẹ kích luôn nè nó có nhóm cực thai với trăng thầm lại từ lớp câu nó bỏng អត់ទេអត់មានកូននឹងទៅលើសំរងស៊ីថាវាចោតសំរងស៊ីកិច្ចខ្លួននេះវាខណ្ឌណាកន្លែងកូនហ្នឹងណាបាទបាទមានអីគេនេះត្រូវចោតប្រកាន់ពីបទរារាំងដល់ការអនុវត្តវិធានការនិងបទញុះញង់បង្កឲ្យមានភាពវឹកវរធ្ងន់ធ្ងរសន្តិសុខសង្គមប្រព្រឹត្តនៅកម្ពុជាក្នុងឆ្នាំ 2021 រារាំងការអនុវត្តវិធានការរារាំងកន្លែងណា tao lục sơn công ty nó qua từ ria rang cả lại nha anh ấy bây giờ gì lời chấp bắp gì đâu chấp bắp hôm nó cứ chấp bắp chào rồi tại ông là lê cái tha bài chia xong công ty nó từ piêu niu anh đã chết nó ngồi rồi chụp nuôi mà chui nó tha ria rang vía vía bông chui vì tha chân ngõ vì chân phát đát vậy bông vì tha vì chân vì phát chui phát mốc hạt ấy bao xong cùng piêu niu anh đã chết anh mà chui từ piêu niu cả ba cả hôm từ piêu niu ông ca sẽ biến hai phố lô em mà chui bị khăng chăng hả? Bị thà ri rèng bia bị chào nắng à trăng nhầm nói đúng không bà ổn bà lỡ sập hạt bà lỡ sập đây ổn sập hạt nghe bà chuẩn bị xua ổn sập hạt bị chừng ngay bà ở con chúng ta cà chua luôn bà ổn là không ngay đi bà hay sập hạt cà phê hay nói ổn nấu nấu nước liêng bỏ vào tan cho tàu ai đôi
nhưng bạn chụp riêng gặp tụi mày bằng ôn chẳng thì trong bạn chụp đi là sao tại dùng chụp nâu nông chặt tài sản và thế còn tại dùng chặt tài sản rồi còn nâu thật được nông bẩm ram để cô cho bọc kia nó nít cứ dùng ai đào tập tin giấy bàn cô ấy tạm giấy bàn và tại dùng cầm khăn tới phụ mặt mà dùng một việc đấy cứ off pi mơn bạt mà đừng bạt tròn đó bọc pi pi mơn bạt cứ tròn tên đó bọc cứ chỉ lùi mày với cầm màn đấy mà pi mơn bạt kia đó là số pháp hay chia cầm môi rồi vậy trong pi liên học sập mơn bọc pi liên học sập mơn lùi mày bà nâng ai cầm môi rồi bà cầm môi rồi chào nó là bọc ôn hơi mặt dương ọt bẹ nữa người mặt trong tề pram là đọc đọc ba rồi gặp pram ba ấy dương ọt tinh bẹ ấy tề hay dương ọt bên phát thôi giờ ly ấy quạt quen chạm đấy camera thì quạt quen thì chạm chạm rồi giờ được dương tầm đó ọt bên nào cứ chạm ọt đau ấy thì ở đây ọt miền đấy ọt miền nào cần quạt ấy tinh bay ọt miền đấy không chạm tề đầu tiên là dương đa tới dương mình đã nhá dương đa tầm mốc đa tầm mốc đó là tôi lấy camera cái hai này mà tôi khi mà sẽ bóp vì hào tấu thì dễ cứ ọt lời đầm đòn thấy thì ai nên liên tục rồi đào chọn cục sự tiện đầu tiên là tại ở việt quan đừng dương chân chiết cam chi ấy thì khách ấy bắt quân quan đấy là liên tục tàn được nguồn tiền chẳng phải bao ôn cục mai đại cô lo coi nặng sốc của tàng đi được nhầm đào chu miền chặt chặt miền chuẩn miền của đặt mẹ mình về nước dương tròn chẳng thấy nhầm đam cho thà về lịch thì rất tận tăng ai ắt miền hoạt đại nhà thờ đấy đó công tiền chi riêng bà con dùng ở phía bạn để con nó không thay bạn bà con sắp phát bà sân chuyển riêng nấu chặt ta lại dặn nó không tiếc kì miền hồi hộp cục con này thế mà bạn ở ắt miền ấy qua cái khát cái bông ở nơi đi cứ dương trong trâu ca ấy cứ dương tự tin dương từ đôi chợ họ tại vì tự tin có cũng như tự tin có dương hao mà tô đục ấy chi thọ mà đá ban bọn ắt miền ấy của bạn thế hay cả lên hang kia ấy từng ăn nước bắp cũng ăn nước vì tầm khăn mà tên cứ cái lại là dương tin gì tầm ra biên hà bắt tay bật lại hàng xa hàng ấy cứ bị bắt ở hơi bạn mình không chỉ áp một bạn lại bạn con bọn sập hạt dương có buông phía phía xa kia từ lơ rương chụp đất để mà từ là ca kinh tranh để ca chắc luôn lục và thiên xong là si bọn vô dạng nào đấy bọn bạn khơi nhỉ để ca nó bảo sờ là tập bóng thì chân đi trong bên những thế hệ đấy bạn chỉ kê chèn chập luôn lúc thiên xong là si và nước non pe non đặt pe đấy và sổm chơi những bóng sập và thôi cả bỏ sai bạn ở phần chân bóng chấm phu đại ca là chèn mà đo hơi mà đo tiệt dương thái chèn mà đo muốn cứ trong ban sờ là ca ở giòn phần sai đấy cứ ban sầm rai cắt cái đây rồi cho hơi đấy để trâu chênh để cam đó tiền một cắt đấy cứ trâu tại trăm trăm mà đặt cục lâu cắt tô tham một thấy trăm trăm nhưng lơ lục tiền xong gì mà cho mà cắt tô hai trăm bạch chênh để cai một đó tiền dương bị ngon chăng rương cho bắp bị tê bị chi rồi bỏ là ca nước trong mặt dồn thế lâu nước dương khơi tha để chênh mò đấy cứ nẹt để chênh một clang chỉ kia cứ lục chai cũng khươn đây chỉ nẹt ở chênh để ca năng ai khi mơ khơi nhầm an cho an là mơ thang vì miền ấy cầu vì lục quân sai ọc mạnh tờ dân miền tại prata la ca nâng tranh chấp mà đòi hỏi mà đòi viết đầm bay bồng phòn này phải chịu phạt tại phần năng tê lục quân sai ọc miền ấy thế miền ấy cầu vì cũng xả tê mà chất xương chất khăn tư cắt đầy rồi hỏi chạm thì chạm tờ bậc cho bậc phi rồi sát mùi này ưu thì hoa ta sát lục thiên thì sát chứng cho anh ấy chung còn để việc thiếp nữa nhưng bậc cho tàu chăm chập có trong đặt rong có đặt rong trong đặt bao có đặt bao đâu biết miên ấy to khổ quan tài đó là lục quân fan cầm xạ luôn anh ắt miên hiền phải chôm chia thom đa mình luôn là ngôn cloud bong bong đần lên bong đang là tận nà mình luôn là ngôn cloud mình luôn khi miên phải nhà mình luôn khi miên ấy to tăng lên cái cứ pra tè về thi smoke rượu về thi đà thọc tiếp ắt hiền phải chôm đừng ghi đi hai rô tè về thi na để cầm chắc cái mình ơi kia nấu to tăng được luôn chẳng hay rương đại ca đi vì mình men chỉ lớp ti môi tế để dương khơi rương đại ca đi cứ mà sân tay dương photo chỉ cần đa dương copy chỉ cần đa dương scan chỉ cần đa nếu đất tận công tận nơi ở đại ca chắc luôn lục hiện phẩm gì cả đôi chỉ đại ca chắc luôn mình tre chọn phu nó bỏ cái nắp phải của chuyện chẳng vì admin ấy chấm lại thế sao bắt phải chịu bắt mấy con vô chút mà
vô cho ba chiêng phụ từ la ca nó biết từ la ca nó có vô cho ba đây bàn tay thôi mấy từ la ca thất nó còn một góc chi bị một quân mình nè cứ một quân hồn sen đại khi ông ôi một thay là hai thần niệm thay tha mẹ được nằm bạc ở nhà nhai à lâu nâng cắt đây ấy mấy trên đỉnh ca chẳng mấy mà cầm bung được luôn anh cầm bung tay chụp bút chụp bol chả la cho à lâu nâng dương khơi nhai tha mà đòi mong đi sốt tè rồi tinh và sang soi để chi phù rót ấy là nó chặt bọn na để cho lo cái soi được biết mấy nhưng vì cho thể ngon là con fan được nằm ấy để dây đời khi miền ca được tôi có trâu sập ngay nè mà tôi phải lực địch bong bàn lực là mạnh mình chẳng rương địch ca nó có hai rương đã ở ấy cái tha ở lục thiên phòng si ở miền càng nghe cho bạn luôn bà mình một là càng nghe cho bạn luôn à lỡ số tha là na để ở miền càng nghe cho bạn luôn của tôi còn chưa tha lục khôn sai đấy sập ngay nè càng nghĩ bổng nơi và tết hay không có thọp lượng chịu tiền ho cho nó đây rương để giúp rằng trái rương cầm mê được nóm mà bán càng nghĩa cục mục tại hình chẳng hề hãy chạy lúc bạn hay đi thôi nè bạn ở miền để hãy dương mà tôi mong đi cười chứ nộp bên là lúc con sàn càng nghĩa mà chứ bạn lo càng nghĩa mình có con đi lúc con sàn chẳng hết á cứ bà. Tao tận tâm càng nghĩa rồi bỏ bỏ ôn đôi chỉ càng nghĩa lúc đôi lúc chặt quỳ ấy nấu tam xa tam ấy nó cười chứ bật bọc phục quật chú xa rồi bọc phục quật rồi chơi bằng cách đi xa luôn anh thôi chỉ mê lục chập hôi lâu lâu mình chỉ mê mình chỉ ví dụ rồi mình thấy to từ tiết tiết lâu nó ngay mình nè nó ngay nè mê được non mà nhẹ nhai nó ngay đại chỉ một cuộc đại miền ca nghi quân tộc con miền ca nghi chỉ bạc lo anh lục của thiên su tha và sân đã on lục cho quân miền ca nghi chỉ bạc lo à lâu on lục đại khơi lục của thiên tàu kinh của vành cặp đây chưa tàu lụa đây tàu cắt chị vô ra lụa bỏ tê ấy đôi lục con sàn đấy lục con sàn sau ngay đấy cứ nét đá miền ca nghiệp vật vật dòng hai thua ấy cả đôi cứ chạy tay bằng khoài vậy mà sau này mình đôi dương ca nghiệp bằng loa ca nghiệp tôi chỉ rất á cứ dương thua dương và cọp cả đôi tam cầm lăng ở chi vu bao dương ấy trâm trâu bàn tay lục con sàn ở tê dòng hai trong sông nhà chun bản năng nét đá miền ca nghiệp bằng loa cứ lục con sàn thuộc về tê dòng hai bàn chia tàu phải chia tình ca tranh chấp lúc của thiên xong gì mà đau hai mà đau tiết hay sầm mai đi hai lúc con fan chưa có tam hai tam tiết mà men sầm mai à tu sọc mau của chưa pro chết thì chưa ở trên đại ca hay đại ca nó thì chơi hay chạm vào đau sai à tam phải du tam tu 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 có gì bài ố kiệt vừa được thực thông ra đại ca chặt toàn đất xong gì hay mà tôi mong đi tăng bình muốn với đại ca đại bậc ca nó chụp ốc kiệt ấy chặt ấy miết ở hải ta hay hay ấy chặt bậc ca ấy tiết ở tà la ca đại đại ca ấy tiết chặt thì chặt tư kiếm toàn là chuẩn riêng chẳng hay chất xương nó bậc ca thôi bậc ca đôi ca bị môn đại lục quân san chất xương nông viên cẩm lăng mò muôn ai tha ô mà thấy buôn mao rong trăm lục thiên tâm phi vân lập từ cái cảm chi cái nừng bậc sầm ho trường dân học anh lão cơ mà tôi mong đi miền bắc bậc ở na chẳng hay không bắt đam tàu bạc phụ lục quân san được o chiều ra từ khăn văn đây ấy nó ngủ cái bàn địch ca nó cái dọ bọc xài thế đấy bà chỉ uốn cái càng thằng chân cầm xa xong bằng gì thằng vẫn muốn xa nữa chỉ chân cầm xa bà chỉ không khơi chăm mới đó bông chăm mới sai thật sai chứ ngày nâng ai nó khăn đồng văn cái càng này bà phụ lục quân sai nó cái càng chi tam đôi lục quân son ra cả thái phụ bà chi rập đọc đọc cục đó nữa đôi sáng ngày nó như khơi thì vẫn nặng chi rập đọc cục của miền tổ chán à bà miền tổ chán phụ nó sẽ là miền tổ ta do các bạn băng chi băng vô chất sầm đạch phục kia nâng bà đôi chì khá phò khá ấy nâng phất nâng dê chăm ta viêm viện mình ai kích thoát bán ấy phù rồi bọt vui nâng kì tay ta lên chăng bà ọ con chân bộ ọ con chân bộ dự phạt cả bọ sài bọc ôn dạng bọc bài bà ấy là lên miền vầy phát thêm tiết tế ọt tế bóng kia rồi bọn dự phạt lưu ai khiêm của bông tầm mơ đại ca nâng rồi xa môn nâng dương bàn bà ọ dự phạt đại ca nâng kì chào lục thiên từ rương bánh hà COVID-19 và ta chọt rương lô bà thiên ấy chênh bà thiên ca nà mùi rìa rèng bánh hà COVID-19 ấy kê chấn á ná để kê chọt nông ca chạp luôn lô bà thiên sẽ đẩy tí xong này xí đăng và nâng đại ca là bà kê đăng đấy và đại kê bằng hai nhâm thơ bọc sai chùn chùm phúc đại lô bà thiên tranh xàm phiêu niêu đó các bà có hòm của phục lục và đôi chia xàm phiêu niêu
đó là chỉ bộ rõ ở miền cả tranh to su đầm bấy rõ sĩ bình ở hà ta ở đây để lụng thiên miền xa nâng ta khó rưu cả trâu bọc ôn kiêm xôn bởi trẻ chùn ở vậy để hôn sáng cái bao của hai hay hôn sáng ta tục dọc chất bởi chi ơi à, kẹt xa nông ca nó có ba chiếc lục trái thương có đôi chiếc tà lá ca tê lê có đôi bọc chi rồi bọc quật nâng á ná lụng thiên chắc trong chùm nách nó phê đái dựng đăng ai thàm môn tục của Việt สถาบันต่างๆมีสถาบันใดนึงสถาบันประพจน์ได้ชมใจในเยลึกจะเรื่อยๆมาทาลูกคนสายบ้านประมูลลุยตั้งปีชั้นนำปีปอนด์ประมูลหมดเลยบานจอดนั่งลุยอันนั้นยืมเหมือนยืมปีใส่ประลุยได้ลูกคนสายประมูลบานปีออกยาปีปัตตาปเตอลูกสไลทมทมได้เกี่ยวกับนุ้ยเต้าด้วยอ่ะสหรัฐอเมริกาอุสลีอาการอ่ะตาเนี่ยก็คือช่วยได้คือช่วยเต้าลูกคนสายช่วยเต้าบัตช่วยเต้าบัตยังลุยนึกตอบจานต่อลูกเทียนจ่าเต้า chấp đâm chấp lông khang thân nè thân mốt trên đề ca vô tập đoàn hay chụp mũi tiết tại lúc thiên chạm tàu rương cả các bạn của họ bị phục lùng tiêu nêu ở các bạn của họ bị phục lùng chuối nữa à lâu nữa cứ dương đang ai tham ở khu ti mà rồi ha sắp phẩm bay nay các bạn của họ bị phục lùng đã đặt nom đòi cả tệ bản đất buồn đi hôn sen đây chỉ một quân rồi sản chất là bao hôn sen một khèn tưa nữa nè cứ lui bạn cho nó bong mà tôi mong đi cứ sắp của nó sẽ chôn và đa vật tê để rộ phi nó không thể cảm chia nặng miên mục chùm nuôi nhai thông thông nó không thể cảm chia nó nâu tẻ miên cao bó là chạy nó không cả các bạn họ nó chỉ riêng rồi ngày hay cả các bạn họ nó bán trong tay tờ xe lịch khách bán tờ xơ ở con trô ở bó xa tô ấy tập nắng thế tờ xơ đó là nẹ là chuối nó quan tay nó phê đại lục của thiên chạy trong chùm nơi nắng nó phê đại lục của thiên làm tiêu nêu đó cả các bạn họ bạc đó các bạn họp hộp lúc thì bắt đó các bạn họp nó cầm chia đã tập nó đó một sàn ba lại nữa ạ ba lại nữa hai bạn thua ơi tha ô và san tay ở lục con sàn hào lục thiên mà tôi vẫn là lục hào lục thiên sàn mà xia ba mà xia nó chạy mò tía đó chạy mò rồ rừng anh rừng lôi các bạn họp nó tía đây chẳng hai bạn chia về khi sát trong cõi ắt miền ấy cao khi bẩm con này tầm mấy ôi phải chia product up lục thiên sàn gì tạm và ta phải chia product đây chưa lục con sàn ta bình cao và lúc con dân bán ngay đấy từng bọc cái kì rô cụm đồm thơ mò vào đó hết đó rừng lùi xam sập mơn đồ la xam sập mơn kia lùi máy đó và anh ấy cũng đòn hết nhưng mà chênh càng cáo đồm thơ mò ấy không xa đó nhưng mà dịp vật trống á bông ổn á bổ dịp vật trống mùi đi phô hay phô thế của họ hay họ tiết cho cả ca phim môn ở toàn miền cô rà này út đây có út máy ra đèn mì xam sập son lùi rộp liên đó tì bầm phót đó là cô rà na vay lục lăng cả bình tế cầm chiếc bay chiếc lại mà thà và xa đập chiếc nhỏ mà tập tác thật miền lưới chứ không vì vì hút chất cái lấy nâng à lâu nâng lương bộ cứ cắt cả bạn của họ nó cứ bạc khăn được trong bàn bình chế anh chăng cứ lưới khúc bàn lưới khúc mà rồi hà sắp bằng bây chân nằm anh nâng cái hào thạc các bạn của họ bị thốp lộ chẳng có cam bởi chí của miền này chẳng khúc nào cam bởi chí của thuốc khúc nâng này đó là khúc nâng cứ nó ná có đài miền tất kỳ phô là miền rô xì khám bây chư ở ruộng riêng bằng plan từ đây không ai lục từ lê lục bằng bốn trâu bò để chạm đâu nó cả bạc của họ nó tròn mà sau bây giờ vua đã ram nó có bò để chạm được nông nương đây và xong ấy là về kinh pan có bò để chạm được nó cả bạc của họ này đặc biệt là cả bạc của họ nó tranh nè tranh là sạc mà khiếp đi vào chui đó phải chịu bớt để cày cỏ bắt tay mà tôi mong đi cả bạc của họ nó nghiêm nó cứng tăng pi ở tức chủng non còn mình khơi à lâu nữa à bớt từ ca à rương tức chủng non nó còn kỳ lục cho ba tao thay chui còn mình chui ờ mà đo sao mai covid cốt ca covid mà đo hai mà đo tiết có các bạn của họ nữa mình toán khơi tranh múc ấy na ở đồng thông đồng thế mà đo nó khơi để ốc nhà ấy mùi chùm nuốt để chui tình co biển ở hà mà tình chua nhá lâu nó phải chia bọt bạch biển nó có các bạn của họ mình toàn tranh ấy phụt đi đó à ai dương muốn khơi cả lư đã các bạn của họ nó các bạn của họ chui á ở được bậc viên họ tàu tì cái lại na nó sân khâm á co mi tre co hai ca của mỗi đã tre co bẹt tập bẹt nó chìm lọp hôm á cả nó bán pi các bạn của họ này bạn ta ở lâu nó cứ bắt chương máu chết kết lây chết tục lây à lâu nó cái đầm bay lây nó cứ tục đầm bay bằng rừng ẩm nát lục con sai đầm đó admin ở phần một bàn hai mô bay chạy chứ được có cất cu đó phải chịu product hay bởi rừng bởi trắng à ta dương ở dương cu miên cả bạn của họ đấy dương tập tu qua cả bạn của họ nấu cam bị chia đấy ta cu mà rồi hà phần bay hay bay chịu một môn lôi bàn rọp liên hay bạn phục tập một phần môn lộc nông khuộc nữa nè mà chín năm lui chô lộc nông nó rock con liên nào một hồn và tam được trong mà tam đan sân kết mưa đây là bài ca mưa chụp luôn để trong mưa để trong an mưa và tài dương mình chăm tao có thế thà tao
ព័ត៌មានណាដែលគេចុះផ្សាយយើងចាំមិនអស់ទេប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំឃើញថាគឺលុយមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំទុំបីតែបរទេសក៏គេចូលនៅក្នុងកាកបាទក្រហមនឹងដែរក៏មានគេហៅថាមានសមាជិកគេនៅក្នុងនឹងហើយសមាជិករបស់កាកបាទក្រហមសឹកតែពួកជំទាវពួកស្អីដែលមានអ្នករស់ស៊ីនៅក្នុងនោះអស់ហើយពួកនឹងតែអត់ហ៊ានចូលលុយនឹងបើមិនបាត់មុខតំណែងទូនីតិហើយតែការឡាបានចូលលុយហើយគឺដូចមានអោក្រោះដល់បាញ់គេបាញ់អែអញ្ចឹងណាចង់ធ្វ
chỉ lục thiên đặt đặt pi chấm nách này chấm nách trong khăn chấm nách lục thiên tiêu nếu được cả bằng bắp sốm chui mà chịu quá cam mà chịu phò ai chấm nách ti ti cường tiêu nếu ở mà chịu quá chết như rau bị cả ha được này tao bảo lục quân phan mình chui bờ sân tai lục quân phan mình chui nhưng tao thể chết nhỉ ô cả lắc cái sạn đi cang nghĩ ở lâu nó rung chặt chiên pi rồi rung chặt sao mà không chi mãi cái bậc ca cái bậc ca hay rung chặt bắt chi mà to hay lục quân phan đằng tở lục quân phan đằng tở lục quân phan đằng đằng rương rương đẹp lục đẹp chưa bật quạt tiền bắt ta bảo đằng hay trên tử chăm tàu trên đại ca à nặng prap rồi trên đại ca chấp nặng prap rồi kê prap lâu thì tớ cái nay non tớ tớ ai khơi khơi lục quân phan thua tam là tớ bóng bị tập bon có hòm tập bon chiêu tập bon lư để lục thiên minh sai cái lục quân phan thua tam ai ai đây bàn chân mòn chẳng chấm với anh chơi quân phan đấy chẳng hay bàn gì chấm mà đo tay lịch chấm tha quân phan ăn miên ấy cào bị ọt bạch đầm bay lên cổng đó đầm bay lên mà to ẩm nát cứ miên tê bị thi sát một con nét trên đại ca tam chấp lục thiên dòm gì hai chấm nách chấm can nó cứ khai lục thiên chắc chắc kia là rừng lùi thác bắn đây thác bắn quân rừng lùi phụ lùi bây giờ ca la từ chỗ tao hay ọt khơi chạy mà mấy cứ phụ lùi à bạn ọt khơi chạy mà bà lùi bà đây xây lùi bà bồn xây nè rồi đôi khuya nè chỗ rồi đôi khuya នៅប្រទេសកម្ពុជាដែលរលុយស្រួលបំផុតគឺស្ថាប័ន2ហ្នឹងហ៎បងស្ថាប័នបាត់ដីនិងប្រព័ន្ធហ្នឹងឯងរលុយស្រួលណាស់ចុងងាកមកសម្ដេចដាឡេងាកមកសម្ដេចដាឡេវិញក្នុងករណីគេចេញដីកាចាប់ខ្លួនហ្នឹងបើសិនជាគេថាគេចេញដីកាហើយឥឡូវគេបើកឲ្យលោកប្រធានសមរស៊ីទៅតើដាឡេថាលោកប្រធានសមរស៊ីនឹងទៅទេបាទនឹងទៅបើឲ្យហ៊ុនសែនធានទៅធានតែអូខេបាទឲ្យតែគាត់បើកថាអូខេទៅហើយបាទគាត់ត្រៀមទៅ9វិច្ឆិកាផងបាទហើយគាត់មិនបានចូលហ្នឹងគាត់ឆ្នាំទៅហ្នឹងគឺលោកជំទាវចុងឆ្នាំ2020ហ្នឹងលោកជំទាវហើយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំមួយចំនួនហ្នឹងក៏ត្រៀមទៅដែរប៉ុន្តែគឺបិទរាំងស្ទុបមិនឲ្យទៅបាទហើយបើសិនជាហ៊ុនសែនណាបាទចិត្តសឿងណាចាញ់នេការហើយបើកផ្លូវឲ្យលោកប្រធានសំរងស៊ីចូលណាបាទខ្ញុំក៏ទៅដែរបងខ្ញុំក៏មានដីកាដែរឈ្មោះខ្ញុំក៏មាននៅក្នុងបញ្ជីគេដែរបើលោកប្រធានទៅបើហ៊ុនសែនបើឲ្យលោកប្រធានទៅបាទខ្ញុំនឹងទៅខ្ញុំកាន់ passport អមេរិកកាំងទៅជាមួយហ្មងបាទបាទអាហ្នឹងគឺខ្ញុំប្រាប់ឲ្យដឹងអញ្ចឹងបាទហើយកុំថាអីហ៊ុនសែនអីនោះក៏ពួកយើងខ្លាចនោះបាទអត់ទេបាទអត់ទេបាទអញ្ចឹងបងរតនាបងអូនសុផាតតាមរបាយការណ៍នោះបងអូននិយាយពីរឿងរោងចក្រណាបាទមកដល់ពេលហ្នឹងគឺរោងចក្រចំនួន206រោងចក្រហើយបាទឆ្លង COVID-19 ហើយក្នុងនោះគឺមាន134រោងចក្រនៅភ្នំពេញ23រោងចក្រនៅខេត្តកណ្ដាល26រោងចក្រនៅខេត្តតាកែវ16នៅខេត្តព្រះសីហនុស្វាយរៀង4រោងចក្រហើយកំពង់ឆ្នាំងមាន1រោងចក្របាទដោយឡែកមានកម្មករសរុបចំនួន1673នាក់ដែលបានឆ្លងជំងឺ COVID ហើយក្នុងនោះគឺ598នាក់នៅភ្នំពេញហើយមានកម្មករជិត20000នាក់បាទបានដាក់ឲ្យធ្វើចតាលិខិតបាទហើយពីម្សិលមិញហ្នឹងគឺមាន990នាក់ជាងដែលជាសះស្បើយពី COVID បាទបាទហើយចំនួនអ្នកជាហ្នឹងក៏ច្រើនដែរបាទនិយាយអញ្ចឹងការដែលឆ្លងកម្មករហ្នឹងឆ្លងចំតែរោងចក្រដែលគេត្រូវបិទហ្នឹងតែម្ដងបងសុផាតវាជាការពិតហ្នឹងបងព្រោះរោងចក្រក្រោយពីគេតម្រូវឲ្យបាទគឺក្រោយពីដាច់ប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធ EBA ទៅគឺអ្នកដែលរកស៊ីវិនិយោគធំៗនៅកម្ពុជាគេមិនបថយប្រឋានរកស៊ីនៅកម្ពុជាតទៅទៀតទេអញ្ចឹងវានេះគឺជាឱកាសទីមួយដើម្បីបិទរោងចក្រនៅទាំងស្រុងនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយមិនមែនបិទតែប៉ុណ្ណឹងទេរោងចក្របើតាមដែលយើងដឹងគឺជាង2000រោងចក្រកម្មករជាង800000នាក់នៅប្រឈមទាំងអស់បើសិនតែលោកហ៊ុនសែននៅមិនវិលត្រឡប់ក្រោយវិញរឿងការរုပ်សិទ្ធិមនុស្សពលការដែលសហគមន៍អឺរ៉ុបបានទាមទារតាម5ចំណុចឧទាហរណ៍ដូចគណៈបក្សប្រជាជាតិរស់ឡើងវិញបកលសិទ្ធិសម្បទាដល់អ្នកនយោបាយទាំងអស់ហ្នឹងគឺបើមិនធ្វើបែបហ្នឹងទេការងារទាំងអស់
nông dân Campuchia tung bay lục quân sản phẳng phai ốp chân vô mật chân mò chỉ bụng ai chẳng nào có tàu mình rồi này cho mà nâng châm tam ca mưa khơi nhưng mà cho mà có đôi chỉ ca mình dây rồi bọn này chỉ một chút nữa này châm ai qua đồng miên có cái chọc sai này sầm khăn mà tên cứ lục quân sản đọc sai thì bắt được bài chỉ một tối ca nghĩa nâng ca coi chạy chỉ mình thàn cô nẹt xe tập cách hay nâng nẹt được vô bài nẹt xe tập cách mình ai mình vô nẹt được vô bài bán này mình ai nẹt mò đặt nó mà nè nó nè để vô bài bán này miên là nè để vô bài để bình vô nè ở set cách bàn chẳng hay mà sao để set cách rước ở nè ở vô bài nó không tiền luôn miên sẽ thay được kiếp lo và sao set cách chẳng đa nộp tiền cầu nhưng đôi nó không tiền thay nhưng ra cam mà cô nộp tiền là bình vô chăn ở trà đại mình prom cho chơi gì này thôi set cách nộp tiền thay là cam cô ai nộp tiền là phải thay rồi luôn rồi lên set cô là co cam co nộp tiền thay khi kia bật của con này khác anh nói hai đại dương mới khơi thác cái cam mà chia tốc bay từ lục sai lên là bay covid tập buồn do covid tập buồn thôi chia chụp chạm thì vô bay là bay cây chụp này cả đôi tai nét đại rong group cứ phải chia bạc mai hai bà sao đại phải chia bạc mai đăng thác luôn anh rong group rồi sao đại không sai lên à vị trí xa ở bẹp nắng cứ bỏ ngơ tử đối với vậy đại lục của thiên ban miền sang chắc bà sao đại bỏ ra chạy thẳng cao lục quân sai đang đi bộ rồi chẳng hai ban chỉ mà đó mong đến dương khơi đảo quân sai lui bờ đồng tịch vì thi sao lục quân sản ở hiện bậc thằng sông thì chăm chưa thằng lục quân sản được bậc cả lâu đương dương thằng bậc rồng lịch than bậc lâu môi trường luôn lâu đi chuẩn đi ấy nó cứ đời xa tại cam tiêu niu rồi bao lục thì giảm thiếu hai còn đối chỉ phục phô loạn còn đo làm nặng cao tại còn đâu ngơ bậy ô mà đo mau từ ni kia group sát ban từ ni kia từ off cứ ăn ban bật thế cứ đâu đồng nợ cả thầm đám sân bên khơi khiêm lực quật trọng cho ôn khiêm ôn chỉ đồn mùi quật sáu anh mà tô xôn mà thấy mùi còn sáu anh bạn tay mình phải để quạt chơi lôi phun tiền lão nó có lúc mà tàu hãy khai bàn tay còn để quạt nâng nền để cá khóc với nhau kề o quân sản phẩm hiệp nhầm than nâng ngay o quân sản phẩm hiệp tàu mà sau này o quân sản phẩm hiệp phần tay chui đó là nâng che thập răng thử phần nào mà đo về lấy miền nào tay ăn miền bật rung ăn miền bật thì kia bóng nâng lục cho nâng nhầm nhầm bay chúng nó group thế nâng ôn chỉ đôn mỗi ta chỉ mỗi kia bàn tay khu có ba kho kia mà khu có ba là bị cất chẳng mấy cái quan trộn sài hay tiếc nó chọc mụng kia là sao mà nâng ngay nhầm nhà tập phần năng ai mà tô xôn đập xôn một hay mũi lụng cho mà chẳng tình thầm ấy tiết ra tầm rộm mà tạch riêng trong đực nộp là o bằng sáu bạn ta bà ôi đực nộp bè bà nhé nhá và hai chiếc bạn mà tô một bình tế bạn ọc quân bọc ọc quân chân ôn sắp hạt bà đà lê bắt rung chạm chấm hay tập bên bao quên nhà bộ cả mà có nâng quạt từ thơ ở bầy bình tớ rồi nâng miên một là bò ấy tớ bà dân chìa bật rong chạ hay ọt miền cà nghề thuê nó không phải cảm chế những khơi nhé mà phía chớ cứ miền ta rong chạ được ngay sẽ mẹp quạt hay cầm hay sầm nong thì biết cứ thà bật ói miền thơ ấy bàn tiết là nâng bạc chẳng về bánh hà sẽ mẹp cầm có chớ nó bê tại bật từ với nhé mà bà sân chị bật hồng chạ bà sân bà bật hồng chạ cứ chọc cho mà lòng phù ấy nhưng khơi như ọt miền đây đây sài ấy cứ bộ quạt lụa hay hay bỏ môn được chấm chlái nhóm trăng nhà bị đấu này chun chế độ ngôi sập hạt ngày nay bỏ chế độ ngôi bao ngày này bà khơi sập hạt con gì mà nhăng á bà mô tô sập hạt từ ấy lụa mô tô sập từ tình co gì sập mô tô sập hạt từ ấy mô tô sập từ nó cái thơ tam sầm lại bốc cái thở ấy trong là bô son tập tiếp cái thơ tại thơ tam mà cọp mê kê nó mới dừng mình đi bà tập thôi hay chăng bà nó là bộ trong tôm cho rum cả lại nâng mình tích ở rừng tạp bật đó là bộ bật bật bàng gì bật rung chạy từng on từ chấm rớt chấm coi là bộ phổ đặt mai ăn miếng ấy cao chấm nặng sọc anh ấy cứ bật bật chẳng mau hay tụt bay tại bậc vinh của mình bật liêm đầm na ca liêm đây bố ở lâu nước dương khơi thà ru chặt lá thật cây chặt đầm vinh cũng vậy thật cây lá chắc mình từng bậc lôi tiền ở lâu nước buộc cho bao rừng ở bậc lôi tiền chạm mơ mình tích tiết bao chạm mơ mà tích rước vào mùi mà tích ấy chi cái tiền cứ chặt đầm nhỉnh rồi nhẹ rồi nhai mình tên thôi bố phê liếc được trong ban thì chuyện chắc kê lại hiền trong rô xin đâu có thể cảm gì hay bố ca đất nông bao không phải đang khuyên càng như ba lọt miệt thịt ba lọt đấy miệt cà tu mà trong ba lọt chặt khổ thì thay ba ăn miệt chặt khổ thì say đồng ca được nón đi lục quân fan ăn miệt bị chặt lại như bị chà nào đang so đang bao thì ăn miệt đi đặt nón bẹp thẳng xa đặt nón bẹp
lia ăn sập xong bây giờ nặng róm có tuần sập đấy hay nặng róm đang hiện oi ở vạt đang chu miên lục hôn sang đang oi chỉ bò là hôn sang ăn hiện đi chẳng hay mình đừng tê thay để bỏ tê thay đi trong lược chỉ ưu tiên hoa trọng và mát ngay đi trong khơi ở nhà sắt rồi bò lục việc chặt là trái cái cua loi mê khai mê còng nừng anh nó vì chỉ đứng vật chẳng mẹ nằm nay cần lơ bị giúp chăn ở cha mà đại anh thế bắt tay lục hôn sang cột giang cứ nằm nay cần lơ lục hôn sang là nó có thể cầm chi dương chẳng hay cứ cả bật này càng như từng o nắng à lâu nữa được bò lược chẳng đi sầm non nè rốt mà tổ đục anh nó bắt qua từng o bắt tay rốt mà tổ đục mà sao lại kịp bợ với nhà nó cứ dương nằm nay càng thầm đá nè rốt mà tổ đục còn bay dây như tờ bắt tay chụp quân là lục chặt quây là lục ẩy văn nè thôi ca tam online có môn thông thống nè là lục động nông nước ấy là phạt con về trái cho bóng tập rom nâng của mua bộc lực tập rom nâng chọc một tập rom nâng cái xa là quên nè ai đó về rom điểm chọn tới đôi chương được chỉ trong thua cam điểm chiếm chắc đôi tự chuẩn chẳng đôi tự chuẩn để lịch đam chơi lịch mau chẳng viên mình ai mau được đam chơi nâng lo và xa coi bị tự chuẩn mà ngay bị ngay bán đi chắc bà. Cho tập rom ngay nào về là bóng nào tập rom quạt bàn thua cả tập rom quạt ban dọ lui tàu bóng cả chuồn từ nay kia à khai à hao chọc phải trăm ngày kết cú mình tên cú tập rom được ban prak khai tập lọc một mình ta quạt chụp bảy hà phải chôm nâng luyện tập nông sản thanh phiếp đôi cái ban chia co nhân cam vị trí cô đoàn cam vị trí bản thân để cô video bấm buôn à lâu nước tụt khăng nó bóng tụt khăng nó thay cái khăng nó cam vị trí khăng anh nước mà tam để ca tụt lên từ đây để ca anh chia lập đạp này ô cái ban chia co tăng vị cảm chi mình toàn miền covid khang bẩm lấy hà lâu nên cảm chi khang hay chẳng miền này thà cảm chi được lẹ luôn pro ô đặc cảm chi chịu buôn liên nè ram liên nè được lẹ buôn pro chạy trên một tháng bất vật hà lâu nên khi ông khơi nộp đại cái bất pro một tuần hà lâu nên cứ khơi bóng ôn cam một co pro là co mai dương đại nó tam một toàn pro đại rồi còn đầu tam khai một chục người nó lui rất trôi một thì thay tăng đòi miền cá khai slap tăng đòi miền khai min ấy cái đặt tam một toàn rồng đen cứ ở khai to lại sọt à lâu nó thay cái chắp không bởi cái chắp thay cái vô tập đặt cụ của miên thay cái chắp thay cái oi bong rộng ruồi chôn quan đồ la của miên tay và chia ra cái nâu tay mình khai nâu tay chiên với thay cái than vô chỉ vứt luôn anh một đô đập bay ca nghi đập bay prạ nâng rương nâng cứ bảo ôn và chia ra cái mai ắt miên coi vì ắt miên ca nghi thua được đồng tê khi miên tập lâu nâng đấy cứ chậm nặng sọt ai chậm nặng sau đó mình xuống lớp chậm prap bóng ôn bị chìm prap mà lâu lúc đó khai cái thuê bắt co to visa chẳng bóng ôn đâu nông sau có mình nghĩ ban prap thòm đa là vấn đề chẳng tao lóc một thấy có mình nghĩ ban prap chẳng nâng hai đại cái hào thá cái cam chìm co bao kia đá chậm luôn bị chìm prap nông lúc cái đại hà một con nẹt kia chậm rươn mới cứ khơi thá nẹt cây co cứ cao sập trầm nẹt nãy cái có đó đa phẩm buôn rồi cao sập trăm nẹt phẩm buôn rồi cao nông thôn ba cao sập trăm nẹt cái trăm nẹt đấy để ở chụp bẹ lui ac đi đàng trăm nẹt đấy để ở chụp bẹ lui nicro cái này mà thôi chẳng hay nâng hai đại kịch kịch chia là bài ca kia sập rốt từ bên tha và chia ra mai nâng luyện luôn pro rồi hột đào buôn rồi tập buôn liên tập trăm liên nẹt kia chỉ cả phật hay lục quân phái bao mình kết cu và nhau pi môi cứ đọc ra bị bắt bị dục bài pi pi cứ chắp đâm riệp chậm thôi mà còn bôi là nhè là nhai là với rung rung chạ rung ấy nữa đá rung chạ lắm mình trâu được bật đó có nộp về là hun san thua bị nhè nhảy bật tầm đó và lâu nó trâu được bật đấy rung chạ lắm luôn đợt chạy à lâu khi chạ lắm rung chạ phải gì mai về chỉ rương mũi đây vẽ quan nâng thằng đi ca prạ ập miền lùi bờ lùi ấy nó rung chạ cho bà ốc con chân không ốc con chân bà chơi đà lê đó là sự phạt bà bẹp con là năng lượng rung chạm năng lạc nhưng cầm bông tại bụi bà râm bụi tha vì chiều cả đại ai chơi cho cái rung chạm năng còn phía luôn đó bà bật nợ phê là cam co cầm bông tại tại cái bật mình ao màu thuê ca rồi có chiêng phi mơ nè cầm bông tại thuê cho ta lấy sạn năng bà rung chạm tại cái rung chạm năng ai chọp năng lẽ năng rồi xa tại mình cổ viết lõng ấy phóng bà bân tử vốn còn prap cam co đã bật bà đà sán phần tay nó phê là bật bà đà sán nó cứ quát bật sở bố cút bà bật sở bố cút chanh ta gây đôi sự phạt thàn chẳng kể lên trong rô xì nơi khi nông bà tế khai hơi hay ấy bà rô xì nơi bà tế khai ẩm bơ bốc là lùi đo chẳng à lùi cao trong con trang mà tên hơi ẩn miên phụ con ăn được cửa phôn EBA đôi môn tê được chứ nè à ca rô xì kê nó bị chua phát phá phó kê
cái lủng bã na chứ cái do tới bờ tây yun cái do tới bờ tây liêu tới bờ tây na đây mình miến sầm biết hơi mình miến làm bơ bốc ở lui đôi nhà khăn ông bò phun sai nắng sụp hạt chăng nhưng bản thân thì dương thì dây dòng pi ca bọc cuốc bị chê do nẹo vi này do nó cứ ăn chia bờ tây chết khang thế bản thân thì dương biết tha bờ tây kê miến eba đôi khi nhớ na mà dương cứ kê mình mà rosi nó sọc dương thế cái phần thái kê mà rosi sọc dương bởi sao ấy được bây chỉ miền làm bơ bốc ở lui cả đói tại sao tại paul anh group pun eba royal evan đại tranh pi rung chắc mai tới cứ là tua ban ca lực lên pun chia bị xe và nợ ở rộng nợ ấy nâng hãy chẳng tiện tiên của này dưỡng thôn nắng bà kì mau tôi bấy chí miền làm bơ bốc ở lui bong lui crom tóc ai phụ à hình xua phụ ấy nâng cả đói có cái tục và có cái trom đây là sao ấy là sao cái do thằng lũ ắt băng phun nắng vía chậm nhanh chả ra mình chẳng á và vía bật cuốn bật chơi nhập với nó bật tay cái tên nhật bản vận tải bật tên chỉ ắt eba hơi hơi bật băng nuôi cầm tóc ai phu ăn năng tiết cái mình nơi tê sụp hạt cái rót hơi và cái đó bật tay xây dây hơi nhưng tha chăng chuyện ở các covid là covid này phong cứ cái tay ấy và cái nâng rồi bị thi tay ấy hơi công sản không tham miên nè viên video cái màu ba Rossi rung chạ chỉ mỗi ba rung chạ to từ mục tiết bà sân chia là bò phun sai nơi tay là biếp nâng ba hai bà sân chỉ mau còn mau thì crom nhẹ khâu khâu nhẹ là che khâu khâu Rossi khâu khâu tôi chỉ rắc khả năng bàn tay khi nào Rossi chỉ mỗi sai phun sai chỉ mỗi là bò đi ban tay bà sân chia nhẹ bên này dốc tâm tư mau đào chui càng như đào bị chia ra cam chia khả năng ba sân cơm ba đôi ôn nước láng mang chân bị bắt nhẹ cây cỏ nằng cái láng này hai bất bập mà bất lý đó đôi chơi các bạn gặp chứ mình nghĩ bạc lang với nhau mình miên mình nghĩ rằng sang sẽ được cách lang với nhau sụp hạt nhưng mà nơi mà chậm nuôn quạt miên một là bò miên ấy chẳng mền quạt lụa mà ngay quạt khom à ba quạt khom à mà ngay nó cứ đầm bay chậm nô quạt mau nó cứ đầm bay tại bong cầm rai chi ở phía bên trong ngay đôi chỉ tắt lưng sang coi nó đang một nay thông băng từ lên nó một nay thông giết băng từ lên từ nia kia cầm tay bây giờ kết mờ bật bài và má nó pia tết chieng bật pia tết quạt ở miền chậm nâu quạt miền tây chậm nai cái chân đa âm tôn nó có vô từ si nó pê năng sa nai mình chân ba pê năng ba đa âm tôn này quạt mong rau si rau bỏ vỏ nó cứ vô từ đặt pê năng cứ từ rau của pê sa nai ba lôi chụp pè kia nó cứ căn đặc cao hơn vừa từ nia kia miền bật đấy ba lôi chụp pè kia căn đặc cao hơn đào rossi gót nó pe cái bao bát tây với cái quạt lẹt luôn cướp tầm đó cái quạt lẹt cỏ hơi ngớp lang quên cái ở đội đại cứ pe nó cứ bị chuột cái hàng gặp permanent bị bắt sẽ được cách duồng quay nhờ lực cầm cửa xa quát nói xa thể cá bất bà cá bất ở màn ngay ở màn sa bát năng bà bà hốt sai nữa nè bà lên phơi quạt lên phơi phần tay phơi nó ngồi liệt lơ bị chia rót hay khiêm ខ្ញុំព្រួយបារម្ភខ្ញុំព្រួយបារម្ភណាស់ជាពិសេសអ្នកដែលមានគាត់មានជីវភាពក្រីក្រហ្នឹងបងរតនាខ្ញុំព្រួយបារម្ភពួកគាត់មែនតើបាទខ្ញុំចង់សួរតើប្អូនសុផាតវិញថាដីកាហ្នឹងគួរតែបកលជូនទៅលោកប្រធានសំរងស៊ីឬមួយក៏ហ៊ុនសែនតើអ្នកណាជាអ្នកនាំកូវីដចូលក្នុងប្រទេសកម្ពុជារឿងដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាកូវីដចំពោះច្បាប់សពថ្ងៃនេះបាទរតនាមុននឹងបងឯងឲ្យសុផាតឆ្លើយខ្ញុំសូមដាក់វីដេអូមួយសិននៅព
bạn ở con bồng rương nâng cứ hồ hôn sáng thì nặng đặc nọ bật tê vì mình chỉ rương con thì nặng là dễ tê anh em không bị chẹt bọc ôn phải chịu rắc mai hay rắc mai bật chốt vô là vây bị cua bồng non là bao hôn sáng để hôn sáng chọc bàn ở biệt mai chạy có tàu về lại hôn sáng vừa thiền là ca bật tục này thì còn tặng tọt rồi tọt ho mình prap phải chịu bỏ rót vừa phải chịu rót trở lại cho chụp bút chụp bón lắm khơi nhé nhưng ban lớp dễ ta là hôn sáng ban bậc ca còn man mong vì nè nhé còn man mong rừng xa bậc ca son bật còn tặc mau còn ấy đó mình còn man mong bỏ đau phê còn man mong quạt bậc ca rất quan trọng đấy đó rất đấy nhận việc đấy ắt đăng luôn ấy prap từ mưa phải chịu rót luôn ấy ở dãy nó còn nữa anh ấy quạt mình để dễ đau ngay đây chôn đấy bật này tất cả khơi thua phải chịu rót bụng bao chân tử cái lái nhất các bác ôn phải chịu ra cái mà hay mà tôi bên đấy còn là lục thiên quan miên phần xa phần năng rương ấy đài trâu tranh để ca nó quan miên ấy trâu mồ chặt lục thiên tranh mới đấy hay dương đầu bên là tranh để ca chẳng công được ngoài khoảng công được kết trở ở để ca nó bị tròn mà hơi phần to mất đi trong tạm chẳng được đập thằng lan của bạn đấy công thằng nó hay mà để ca lục thiên đó anh mà tôi bên lên lục thiên cứ mưa là lâu dục lục thiên chặt tập man cho tập bay
73 ba cái cắt tố 25 năm tiết vì là 100 năm đó hay dương mơ chết 100 năm ấy hay lưu vật thiết được ban đó 100 được ớt hay cắt cắt lần lần hay chăm cắt phần nắng một cục đó chăm chênh này cài bằng thay một tiết đây cài nó ớt mình xong mày mà lờ lưu vật thiết dầm gì thế mà lưu vật thiết dầm gì quạt biểu niệm ở bà chư của đoạn luôn mình nên biểu niệm ở bà chư của đoạn lạp ở nà ở cho bà thua đây lưu hôn sản lưu hôn sản cùng khang chạy so bị cao ở bà chư của đoạn luôn thì ớt mình đầy hộp mình lạp mình khang chạy COVID nè lâu nữa COVID là phổ buồn nữa kia mình là hào đi cô cô đấy cô cô ở đây dạ mơ bớt ớt bài mà ngay bớt dạ mơ ở bò phôn này ở con dân ở phía tổng ngon nữa trong bạc phụ lưu hôn sản dạ mơ bà cho mỗi kia bớt ớt bài mà ngay đi kia bớt bài tay kho đi kia đó mình đưa mùi chùm luôn bò hôn sản kia này dây thắng xa mai ở phôn bây giờ rồi bán cái đây là hông cái đây là chê mà giờ rồi bán cái đây là mình cái đây là tiền tử nè cái đây là hông cái đây là chê mình hôn dân tiền tử hay mà hôn một chiêu bà rạch mà định một chiêu bà rạch mà đâu nông tập chùa định một chiêu bà rạch mà bóng tức bóng lượng được chiêu bà rạch mà bóng lượng được chiêu bà rạch mà lúc ai thơ tơ rồi lúc ai để dễ phía xa ớt thằng nắng đời xa thằng lúc ai miên lan miên bị la miên lui cọc của bộ nhà nông bèn miên tình đi kia đưa tình đi kia luôn tất bắt lúc ai dễ phía xa nắng bảo bán nhưng ai chụp lúc hôn phán ớt miên ấy tế miên tế vì thi sản nắng khiêm ra thằng lúc hôn phán ớt bạch ớt toàn cho lìa đờ thằng nào lại như đua cháy chẳng miên tế đầm bay của mọi bà chiêu bà rạch dô lọc được luôn nộp bê lệch luôn lê à COVID vô bái chứ luôn đó tranh dân tử bà ớt con sợ chắc chắn. Bà lấy miền là video ấy chạy mỗi cò dự ớt được. Miền là video nắng bà dừng dây em bị bẹp con là nắng ca trao bà can rập bọc tà la ca hôn xe bị rương nhu nhung bị rương ấy bằng coi miền bị bắt sẵn cung chả la trao lấy nắng ná bà này bà nhầm nắng đạo video cho kỳ okay. Bà mục tà đai ở đây là thả về rô chẳng mừng cái thả về rô cả là bài mày cả là bài mày cái này đi cả bài nè là ta cứ chưa bao giờ bao giờ mà ra tí đi ăn bên đẹp phải mà tí cả về một nụ việc tí việc lỗ đo mà làm lại lại chạy bạn ơi bạn ơi bà. Đã chẳng bà khám chất ai để vô răng đây làm cái chọc tù tù làm cái chọc tù tù mì dây bì ấy chúng tôi có bất chẳng hát nơi bà tư là bao nhiêu mà mấy cô ra nà tê cứ chung ngưng phê khá lại ấy bị dễ tỏ khuôn chung ngưng phê khá ấy lấy nè mà nó mang tâm đi chắc ở đây cô ra nà trời ban bà chọc nó cao chịu ở xa tê chuyên chết chân đã bọc bị khai vô gà nó còn ban chênh tìm một tên phết bị ngay tìm mà sao hỏi tam của rôn thay ni còn đang chạy chênh tìm cao bởi chưa tao bởi tên chân rồi tao bởi tên chân với ngay này mà sao mấy ngày đã mong một hình tao được thua xoa cũng to thì còn để con chạy chênh tìm tìm phết ní chênh một tìm vô gà hỏi dương dốc chất trong đạc chia ba con ắt tâm nên chlong cho phố rớt khai nào mà đấy ก็ดังโจก็ดังก่อนตาไปชื่อมาเพียบคล้ายๆคราวก็ปมปุลปอดเมียนระบอกผู้ทางเนี่ยหรือผู้กันคนกันคนบ่าเลิกการจะใส่ไอ้เลยเนี่ยตามเมียไปชื่อชวนน้ำมาเนี่ยได้เมียนปัญหาอาคมนะเนี่ยปะเทยเมียนปัญหาแตะตึงจมูกนักเรื่อง và tôi bay cái cô là má còn miên chủng ngư cầm bà sai đã hề và là ngay giờ cười nào về trẻ cục một thằng ông mà này vô rồi thầy vì sấy có đăng trôi có đăng tranh có đăng sấy có đăng mà rương sấy na có đăng na men tên tới đôi sập hàn vậy chứ ở miền là ni na rầm trai na thư ca ba ni hôn sai thơ thằng ở chấm luôn thằng ở hỏi ngày ni rầm trai để cho không tia thằng ở hỏi là ngày hôn sai thơ thằng ở hỏi ta mò mình thấy sửa ba là lỡ mò mình thấy hôn sai dễ cho luôn là hôn hướng covid ba chẳng có nông cạn này
ដែលការចាប់ខ្លួនលោកសំស៊ីនេះគួរប្រកុលទៅឲ្យហ៊ុនសែនវិញចាប់ខ្លួនហ៊ុនសែនវិញបានត្រូវដែលការហ្នឹងណាបាទជាជាប់ជាប់ហ្នឹងណាអារឿងញុះញង់ឲ្យមានចលាចលមានអីហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងឃើញហ្នឹងស្រុកខ្មែរចលាចលដោយសារអីដោយសារហ៊ុនសែនគាត់ទៅបិទអីគេសលេងហ៊ុនសែនហ្នឹងការបែកទីទាំងនោះឃើញអាមនុស្សប្រជាតិគ្នា ba bị chết kia tinh ở văn tinh ấy nó bằng tuần nay tan tập thưa ở văn lang thay thưa ao cùng liên sự cung nó cả lên miên cứ những cả đá ứng khí ấy nó miên là na cứ ứng câu na cái từ ứng tinh ở văn nó bán nó bị chết kia pin nhưng á ba năng ấy bắt làm năng ấy để cả nhung nhung ở miên làm bơi trở lại cho chạy sai nhá ba năng ấy để thấy cha po hay lục thiên tam năng sĩ quật bàn thưa ấy cái là piêu piêu nếu អន្តរជាតិនឹងជួយផ្ដល់ជំនួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបាទឲ្យអន្តរអង្គការកាកបាទក្រហមពិភពលោកនឹងចុះទៅតាក់ទងកាកបាទក្រហមកម្ពុជាដែលមានបុណ្យរនីជាមេខ្លោងនេះបាទគាត់ពៀវរៀវចឹងណាឲ្យកាកបាទក្រហមពិភពលោកនឹងទៅសួរមើលកាកបាទក្រហមកម្ពុជាតើបានជួយអ្វីខ្លះដល់ប្រជាពលរដ្ឋតើចំណុចនឹងមានអីខុសណាក្នុងនាមយើងជាកាកបាទក្រហមយើងជួយប្រជាពលរដ្ឋពេលហ្នឹងគេប្រើថើចេញមុខកាកបាទក្រហមពេលហ្នឹងមិន
ហើយអានឹងដឹកការនេះចេញមកកាន់ទៅប្រហាញឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដឹងពីទង្វើខលខូចរបស់ហ៊ុនសែនទេបាទយើងមិនអាចទៅឆ្ងល់អីចឹងទេបាទរឿងនៃការនឹងមិនអាចចាប់បារម្ភមកហ៊ុនសែនទៅពេលហ្នឹងឲ្យបងរិសាអីបើសិនជាកាកបាកក្រហមគេសួរអានឹងគឺបាទគឺត្រូវដោះស្រាយជាមួយគេហើយបើសិនជាអង្គការស្បៀងពិភពលោកបាទ World Food Program WFP នឹងគេចោះមកគេសួរថាហេតុអ្វីបានជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដាច់កាពះគេមុននឹងគេចោះមកជួយគេមកនិយមហូបគេយកជំនួយគេមកជូនប្រជាពលរដ្ឋទៅជាប់នៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងណាបាទគេក៏ត្រូវដឹងពីមូលហេតុដែរបាទគេចោះមកគេសួរឲ្យមូលហេតុអីហើយការឆ្លើយតបរបស់វិញគឺគេគេបានឆ្លើយតបទៅលោកប្រធានសមាជិកគេកំពុងតែតាមដានដំណើររឿងនៅប្រទេសកម្ពុជានឹងយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់បងឯងបងប្អូនទៅស្ដាប់មើលកិច្ចសម្ភាសន៍លោកប្រធានជាមួយនឹងអាស៊ីសេរីកាលពីម្សិលមិញបាទបាទនៅពេលដែលសួរគាត់អំពីរឿងដំណើរការដែលថាលោកប្រធានអំពីនីយទៅអង្គការមហូបអាហារពិភពលោកហ្នឹងដល់ណាហើយគាត់បានថាគេឆ្លើយតបមកវិញថាគេកំពុងតែតាមដានមើលរឿងប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់ហើយនៅពេលដែលលោកប្រធានបានប្រាប់ថាប្រជាពលរដ្ឋថាកុំឲ្យនៅផ្ទះត្រូវតែចេញទៅរកមហូបអាហារហូបហើយកុំឲ្យហើយសួរថានៅពេលដែលបងប្អូនចេញទៅមិនដឹងអ្នកណាវ័យអ្នកណា ហេតុអីបានជាថាអ្នកណាវាយអ្នកណាមកពីពួករបបកូនចៅហ៊ុនសែនហ្នឹងចេញពាត់ផ្ដៅដេញវាយប្រជាពលរដ្ឋបាទបានជាវាមានអំពើអស់ហ្នឹងបែបកើតឡើងបើសិនជាកុំចេញអំពើកាន់ផ្ដៅកាន់អីទៅវាយពួកគាត់ដូចជាសត្វគោកាត់សត្វកបីមិនមានប្រជាពលរដ្ឋណាគាត់ទៅចេញមកវាយពួកហ្នឹងទេបាទគាត់មិនមែនចេញមកតវ៉ាមកតដៃទេពួកគាត់ចេញមកគឺគាត់ គាត់ចង់ចេញមកដើម្បីតែប្រកបមុខរបរដើម្បីទៅរស់ជីវភាពធម្មតាដូចឡើងវិញតែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទហើយរឿងអីដែលថាពួកនឹងហេតុអីបានតែចោទថាមានអីបើញុះញង់បង្កចលាចលបង្កអីពីព្រោះវាអត់មាននៅក្នុងប្រទេសគេតែតែទៀតក្នុងភពលោកគេអត់មានបិទប្រទេសដូចហ៊ុនសែនអញ្ចឹងឯងអានេះបិទនឹងបិទសម្លាប់មនុស្សបាទមិនមែនបិទដើម្បីដោះស្រាយកូវីដទេបិទនឹងបិទសម្លាប់មនុស្សហើយអាការធ្វើចតាលិខិតហ្នឹងគាត់ធ្វើចតាលិខិតឲ្យមនុស្សឆ្ល
ຈັ່ງຊິຕົບຕັກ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 
បាទគាត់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 
man đọc đúng
mà nợ đây xì vẹt khai đóng khởi nhé miền thơ ấy chứ à tê sơ rộn trầy và màn tần đọc nhẹ đúng thấy thấy lôi nâng mua chùm luôn tiết do mà tinh bẩm bay cầm nặng phạm sẵn cua chiết tinh sẽ cầm chung tinh sẽ cháu nó tinh bụng bẩm mong cái hào của bẩm mong bài đó thấy viên lôi mua chùm luôn viên mà chả ra cho nó khéo vào tên ấy ôi bộ dụ và chôn hôn mà nét ấy ấy nơi nó nó break nó kéo vào tích cháu nè bà ôi bộ nó ngỏ là ngỏ khai đó và ai miền bộ à đâm mà sân lây miền bộ miền nên mua chùm luôn nó kéo vào tên nó bắn tay chúng nó còn nhiều bộ camera phụ môn si lôi bảo hồn xe nó kéo vào tên nè và chẳng xong mà phạt bỏ sài chúng lại như vậy bạn có con chân nhầm xong mình chạy bạc bọc ồn từ ngọc đi phục mai ở bàn vô lúc mặt thà lúc con xe cứ chỉ cùng pu lên lại trái lôi và hay bởi dương này dưa thà cứ chỉ này dụ rộng tay mê đặc nòm của chưa thức lúc thật tiết vô à lâu nâng dương đăng thà bố rộng ở lúc con xe đó nha cứ rút tầng ốc cứ trâu tại trái lôi đôi bọn bàn lực làm chẳng bọn xây dựng tầng bàn lực làm chẳng à lâu nâng cái trái tăng thì nẹ mộ vay khẳng ô của cái trái đang trái cho nó ai trái tăng thì rùm liên bạc cực diệt màu rốc quân liên la một đầm bay bay chơi cực bạc tích nạc bạc cực diệt ở bàn dân trâu ca trái nâng tròn chương trình châm vô rốt tròn chương áp vật và thầy chia thực tiết bà sân vô à lôi chai đầm bay cực tích nạc bạc cực diệt tăng thì năm bì bọn đọc bờ mỏ nó à lâu dân cực năm bì bọn đọc bờ lại ọt cực bì bốn đây dân cực thà xây nà vô đè lục hôn sàn bằng cách cầm dù chuẩn cầm lại cầm xây xây đè ta cũng tích cái nạp bạc sổ chiết lôi nâng bà sân này vô tàu áp vật ở tây chiết cứ rít chụp rán khăng á xong bây giờ lôi chay thì chân lôi chay thì bà đa bà tê lôi chuẩn nuôi ấy nó cứ lục hôn sàn bốc mà nó tưởng bốc một cầm tích vô chân ta tương kho tầm khăn này hôn sàn trâu cầm tích môn kia cứ cái nạp bạc sổ chiết bàn tay mà đo mong đi xô thạc bàn kho lại lục hôn sàn nhóm đa ta tê à vậy đây là quân phái băng chẳng nai băng ấy tập ở rạch tây bằng cát các ba đôi các ba tây những vụ xây cái cầu thang ở đầm cầu bực xa xây tập ở nâng hay ở mô nẹt cầu đi nào bị phi ấy nào bị phi ấy cái gì bị phi ấy đầm bay ấy đôi chân nào bị phi của man cái đấy dương khơi thang ắt vợ yun khẩn tê ấy nặng mình đọc sạch bằng đó bạn thằng của bạn vợ yun khẩn tê hay bạn trung môn rồi phát trung môn bạn ắt rí quân hồn sàn tê hết cho phơ nè để vô bái rí quân nà trong xu thế bờ phơ nè để vô bái mà rí quân bổ hót mà rí quân nè bị chìm tay mà rí quân nè để cái chọn đồ được bọt đường đá trong đầu đấy nhầm xu thầu bởi khmer dương á bỏ bẩm miên nè để vô bái bẩm phết phết đang áp tay khmer li chập chập bẩm miên nè để vô bái đôi nè để vô bái trung môn rí quân nè để vô bái tốt sạch bờ ngay nè ở tàu rùi dế bẩm quân khmer dương li lươn thì tìm một phát bằng miền là một nước của hết nâng ấy trâm tay đọc ở phây nạn để vô bài ấy nó nhắn trong khơi ta ô lục ấy lục mình là khách dự thơ vô bài đọc hay chẳng là dùn khắc ấy dùn vô đây tức đây khả mai lục lùi nông tiết khả mai rộp sập tụ vọt mà ấy mà khách dùn khắc và thua nó vô bài khách dùn khắc ở đấy thua ấy dê thua ấy định mà đọc sạch bờ sạch bờ nâng tơ và thua sạch bờ mà đọc một lô bì lô lục dâm một con côn tơ nó có môn là dê ôi ta phải chia bộ rạch đặc đặc xa chia bộ rạch lá con chia và chẳng hay ở vậy đã mong sinh ra thành ra con lực là cứ trâm trâu nè ca trai vi mà lư mà cao bật tê của miên nông bật tê của miên chẳng cứ nộp bên đã ban lui mà từng phop từng phop co mình sao đây đầm bay cầm tích cái nặng phải có chuyện mà đón mong đi dược khuyên tha cô đau của bà kia đầm bay cầm tích trong trường đây rồi bò cái nạn phá rừng chiết để cắt bay cắt chương chi chi cắt bay cắt chương lục thiên giảm phi để nhận để control lục thiên giảm phi nó cầu tê hao cắt thả ô ấy nó cứ khơi nhá bóng ổn khơi nhá mà cứ kiệt thua cúp lục kiếp để dương khơi bắn ta vây để không khơi nhưng không chân nâng là dây và dây tao ơi đối oi nằm lấy phụ nâng chẳng nằm ở tập ba đây bắn ta nó quên na để dương mưa khơi tha bị này nhá dương trò mặt bán có đặt lại thử bắn ta vây để dương khơi nó khơi tha phơ chỉ mê được nòm hay mở chai lưới chắc chi ở phải doi từ lư cầm phụ ba nhục vân phụ để sắt phụ ấy là cái tăng luôn ghế na để sắt có bắt co bàn tay cất tề rương liên tục cả đó mà thiên và thiên thì sắt đấy mà nó nghe bằng thiên thì sắt rồi chạm hai ta
lúc khi ông về trong lúc khi ông đại lực một đó trong lịch một cuộc mình sạch nó ói và khi ông đã đạp bây giờ rất là một thời trong cái bị trong lịch ấy ói cũng muốn chấm à cũng muốn bà cao thì khi ông lai được ông phải chê được chê chê trong chấm số à của khi ông cột đạo được đặt cụ nở và đàn lâu từ khi ông dây tay bị hụt phải là dân cái trong trong lịch một cuộc nữa à và đàn phụ nữ vì ở ấy sầm rạp ở phải chưa có đoạn còn ở đầm lai được cả khơi thế của mà đó bên lịch bị phụ nữ chọc bà chọc từ lục quân sản pra tới vì ăn miên ấy chậm nhanh từ lục quân sản đấy miên tại cái nắp bạc của chiết dương mà đòn mong đấy dương khơi nhảy cái mũi cứ tầm khăn mà tên của anh đặt chiết nâu cầm tró hay cầm lăng của chiết nâu đùi nâu của tỷ thay lăng tháo miên nặng một bụng bệnh cầm lăng cô là con nó thay đẹp mà xua là khát đấy mà xua là khát miên là na cái mô bụng bệnh tê nè tháp bé chấm đam nhờ mà ngay đi chấm khơi khóc sầm nế còn đôi chân cá cà phê thả kim mô bẩm bay cổ lọt nó có thể thay chấm prapa mà đó mong đi cứ ăn miên nở na chỉ mê chỉ côn chỉ trâu ấy nặng lư nặng cro ấy mô bẩm bay nó lại tì tầm khăn phải chịu bớt hôm nay cổ lọt đi cất chuột đằng cất ruộng chăm để ốc cá được tiền lý bà miên ốc cá đi chấm buôn đôi chân cá lụt của thiên vương trở lấp trong đợt đau trước đây mà là gì của con bé của con bài chết này bạn tay bà sang đàn lục thiên mà chọn được đây thay bên bạch khoa hay bạch thầy đấy cọt ở châu ruộng á bạn tay tầm khăn nói hôn san chết xương bậc lâu bậc cho ở lục thiên làm gì quật vươn mà đọc thì cảm chí rư còn mà đọc thì thấy cứ bộ đọc mai quật còn trò hai phê lý quật nơi xung ngâm đã ai khiêm khiêm dê chăm tức khiêm chỉ nẹ riêng ra chân nào sống quân nào nít đáy khiêm có mình hiên ác áng út ẩm bí tu rồi lên này nạc châu ruộng này bạn tay tầm khăn cứ khiêm đăng ẩm bí tức chất này bảo ôn cam bà co cam bà lý bộ lọc nó không thể thấy quất nước miếng thực chất cho luôn một quất lẩm bát chết nông nông sản may covid này lâu lắm cô là coi khác nông cái lạnh khác chặt ta lên sạc việt tình đi đấy nè chẳng hay quất vô lai quất nước châu luôn hơi chỉ mũi nước nẹt là vô bay là miên khiếp cho bạn luôn đôi cái nắp phải sụp rồi chết để đằng trong trong này dây thà đây sừng khâm rồi bọc bột mai cứ cái nắp phải sụp rồi chết chẳng còn lang còn tro cướp trung trôi đấy ban thì hôn fan ở sừng khâm admin sản mặt tập kiếp nông ca ưu tiên cho kia sản lãnh khu nó bỏ ở kia sản lãnh khu là kia còn trộn nó miễn cho là thi pháp bằng cách cho bạc chặt tròn đặt cục nừng chẳng lúc con dân đăng luôn này đã ở thiên phải chôm chỉ môi cầm lăng cô đọc máy đấy chẳng mẹ đài tha kia cũng bay cũng bãi cùng cùng chạy thầy để dây cô kia ông đâu đi đáy kia ông mơ ai nè đài đài bà đăng thạc bé này chân lại một chân dây một bà chân dây ấy tôi sụp hạt rồi ngay đến sụp hạt đã thôi bác bà dương trâu chọc nhặt trâu chụp chung mà lâu đời xa thì dương ọt nế chẳng mực chung ngặt covid chung chạp đam thì đã chạp đam dương chọc tam đồng bọn đầm bây phần rừng phục vật dù phục vật sạp chung đáp ấy đôi lục tê xa chẳng giờ chồng tao kia tàu ná có cái khơi nhá hay mạch thay rừng bài trực đi tàu ná kia riêng bài được lục ở chăn chẳng chẳng cứ lõ là bóng ôn của con này còn dù đấng của thầm mây đi thầm mây smartphone tù sạc Facebook còn mơ bàn thằng ốc đăng thà nà nạc bọt chiếc nà nạc lục chiếc nà phản chiếc đấy mình mạch bằng thì ổn lục để lục hôn xe chú lục hôn xe tinh lục hôn xe pra tự nuôi đăng mạch bằng thì bằng thì bằng ốc đi ô thì còn tàu mình rối đẹp nhập rạp tàu và nhóm dưới pháp tròn chẳng mong tàu viêm rối tiếp của ca chú chạp đi chọn lục hôn xe chỉ nạp bằng co và hôn xe chỉ nạp bằng co hôn xe thua ở bộ mà chú chạp nhạc nông sốc mà chú chạp à lâu nâng dựng đăng thả được dùng dưới mấy thả ổn thả chiếc và khi con trốn các bạn chiếc tăng sông khi con trốn hay phải chiếc bật máy đã bỏ cho nó chiếc bay liên dần lên tức ổn cứ nâu đọt đá hay à lâu nâng dựng đăng thả cam co chặt đi con trốn nà con trốn các bạn chiếc hôn sát đăng phải hôn sát đăng cứ hôn sát đăng tự ổn hay nâu phê đá mật đồn mong đi để sẽ cam cho khi luôn vô bài một tỷ thải con nâu to su nâu cránh một niên nâu nâng bạn nâu nâng nâu to su tục bay qua đi ngả ha ấy có nói có con nâu nâng bạn kẻ hào thải cái ấy là bao người thà tụi lệ chân vũng nó cứ mình nghĩ đấy bạn nâu nâng này hoặc con chân bảo bạn mọi người thà nè để thà bay ấy ấy đúng mình nè nâng để chọn bay luôn ấy cái ta mới này nâng ấy bay nè nâng không phải nè nâng hơi để bay nè nâng hơi đây là gì tối kia mình làm nè nâng hơi đây là gì tối kia mình vượt tám cướp và cắt luôn thà bay ọt hơi hả lâu nâng miên kia mà bằng bay hơi ấy ọt sừng cơm hơi lâm pa trảm ma nông việt phục nâng ấy nâng ấy này đài bạn và tim mũi cứ ba mình bay có xin lỗi hơn phản dưới chỗ bằng chẳng ba mình bay mình ọt sừng cơm hay ca to su u từ hoa tha thân nặng nằm từ cột chít quật su tha cái dồi dẻ bảo cái dồi tha nó quên là cái thương chẳng á
hạt ấy có thân nặng được nó mình ôi tầm lại kì cái tim tia tầm lại luôn chứ không thay tao chia nãy vậy hạt ấy chăm tim tia tầm lại luôn tim tia ở kia vô chất thực đạo và tim tia ở kia vô chất thực đạo của cuộc luôn được nhóm đấy nhóm tim tia vậy nhóm tầm lại luôn vậy bậc nhóm trôn mò được luôn ấy miên yên chỉ yên miên mu rượu hô miên lục thiên phong miên ô tiên nhóm chăm tia miên bé phu nhóm ở miền tây ở miền tây mà tẹt toang nhóm ở đà miền tây trong thua được chăn tẹt ca cho tam được bon tam được lại như trong chỉ dù chuyên chỉ còn nước co chăn tẹt bọc nhóm đấy hay dư tờ nông niêm dư chỉ dù chuyên dư trôn mỏ hay tụt tìm tiền làm lại luôn đâu phải là cái mình ơi à mình tao thì tận nẹt tận nong ấy bay chỉ một tháng cái nặng bạc được chuyên tầm lặng bay bạc hơi anh ấy bắt đầu rồi chứ khơi sẽ chơi quạt tha mình men phụ cọc bát co đây phụ bả lái co bạn nhiều quan anh em bạn nhiều quan quạt co đi bạn nhiều quan bật lại co hai đứa con lớn lên thà ở đường tiêm ti quân sầm bát tiêm ti ấy nữa mau bị phụ nâng ca cho luôn mới cứ cho luôn đấm bay quân sầm bát trong ban mà trong ban là quân sầm bát ở câu đại quát quạt mình trong ban là ca lạp đâu quạt mình trong ban là ở vị trí ở đó sai à ca chữ chập là bao vị trí bật nhiều nơi không bật tay riêng ở dưới để thoa kêu đồng lưới sừng cua chia đường ấy á quạt ắt cần chăng na chăng ba quạt chăng ba nè côn sầm ba chăng ba đấy nương anh ba mà bị chặt quạt đây quạt cần chăng á bằng thôi ở ba quạt đa ban pi bây giờ hiến quạt cần luôn quạt ba cứ đa ban pi bây giờ hiến ba còn là ban hiến đa trên ngay tích quạt cứ đấy anh đào ba bên đấy ba chặt đa cái bô kia ba chăng học là được làm mờ ta lột thôi càng như là bóc lột là vốn mà miền nhật nó dương không thôi càng như dương tơ kịch mơ khơi mà chia chút khơi nhây chạm bạch ơi nè sao ba vơ sự cam thiết của chúng dương cũng bạch chăng ơi lúc mà thiên khó mà su sốc tốt cái nhóm đại chăng bàn thế ta chăng thích hai chăng ơi lúc tiêu mà sợ sao mà nè sợ ca lúc bà thiên ấy lúc thơ cái cách ca nghe lúc là vô mà mê nhật nam mình ban mơ cụp ọt tê ọt tê bà dương hay dương thế tập phẳng thơ tơ luôn dương thơ tơ bà chìa bà rốt mơ khơi nhây còn bạch nè nà nè nà sà sà ấy bà chìa bà rốt nóng chì nè sà sà dương ấy nóng bà nóng ấy nó bị xua thà đầm lây luôn mà dục mà nó bị xua nó bỏ còn mình kì nó luôn nó xua bò rốt nó xua sụp hạt đầm lây khóc nè bà tao mà dùng nát đấy ạ tầm lại luôn bóng tỏ play tỏ khuôn nhớ bà bóng ra tầm lại em sẽ phát khóc này khó nhưng tầm lại tao mà dũa bà bóp thì sao khóc này nó mà giúp nó bắt vô nuôi tích free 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 bắt vô và mình lúc mua mình tinh mình ấy thế bọn phụ nữ hay chẳng tha vậy tha sống khán cứ ca chô rùm cứ dân miền và mình đưa đại quát bên chùm hò ba lo rừng mòm đôi sập hạt đôi bong rò tà nà đôi ấy nâng bà dân miền chùm hò rừng mòm ba lo cứ dân ở miền nghĩa chơi dây vô là nghĩa vô là hò đá là vô là mơ con sập hạt ấy dân ở chẳng tê hay dân chô rùm chỉ ca sạm chất dây tớ nó bong rò tà nà bà ôn sập hạt phụ hôn sai nó chỉ phải xét cứ hôn sai đó nè cất khai lúc bà thiên xăm đang xí trang chìm nói nhàng ai tại sao tại miên mình đứt châu luôn chìm môi quật đó á mình men châu luôn tại sao tại trong ban phò và giói pi xăm đang xí mình men châu luôn tại sao tại trong ban tầm nay châu là ti ẩm nai pi xăm đang xí vậy cứ châu luôn đòi chăn tẹt đòi chăn tẹt à châu luôn đòi chăn tẹt hay chìm nai pe và lia ở chìm nai thả bị ca khôn ai châu luôn chìm môi cái đã bạc rồi chia tiền ảnh đang á đại phu ở hôn sáng khai xăm đang xí còn từ lúc mua xăm đang xí hôn sáng đấy nhau hôn sai nó sắp chặt ai lôi kì chấm nai lôi ai kì ẩm nai chua nè ti chấm nai ai kì à khá là nó thuê ca chỉ mới có mà phải sang sắp chăn mới bẩm rai qua ở tầng sông mặt trăng phong luôn do ca nghe cách ca sầm ngắt được bao cái đẹp bạn phải chia chua nó mà ai cái đẹp bạn phải trăng phong ba tận năng ấy để hôn sai đi mình lụa ra thay người sang chăng hôn sai nó cứ là tắt lôi nó ai tinh kê ban tinh cái ban tay bị kháng cự gì vận tay à đứng tập chất cái dạng na dạng này cứ hôn xe ở đại tinh cái ban này bạn chân bạn thật mà bọn lôi lôi bọn lôi lôi ọt nhà tập chất đây tập chất ca to su được biết chăn tiện mà sẽ ca tập chất cứ nhà lôi chẳng hạn đó về lên lục quân fan khơi nhé lục quân fan ai mà trong ban lôi trong ban liệp được cả đấy rồi trong ban ở đầm đầm lại luôn
nó tôi chỉ mua hun phát là miền nam cái hàm quá tới bà mình bán đôi pram rồi chết bắt đầu mua được bán đấy cứ riêng dập đấy là lâu lắm rồi hun phát ăn lưỡi rồi đằng xuống đó từ khác muốn từ khác bán đôi pram rồi chết từ bán từ khác đàn đôi học lỏng đi được phần tiếp miền này là từ khác mà miền là từ bán pram rồi chết miền là từ bán là nó ở miền này mà ai đôi chờ hôn sen chia chia giống các bạn sập hạp đôi chia mò ao ở du với chôn hôn mà nét nướng sắt mà khai bay rồi giờ lá nó khéo bờ tết nó hôn sập hạp bây chậm nay lôi chia chia chẳng chẳng thôn thiên đôi chờ tần lễ qua ban chạy giống người ta bộ nướng sắt tình sắt ao lôi bàn com thổ bên tai dùng rồi chết ở tế cho sập chật ấy chẳng đó mà chừng mà nâng cái bảo đôi dương trọc cực hà bờ tết đi tế cam chi mùi ní tức đây cam chi mùi ní mình mà bỏ tâm bằng phi mình nạp quật đấy mình ai nhỉ bạn cứ bỏ dương chắc cao luôn chấm này bỏ dương để cho luôn chịu phiệp rồi còn cam một phiệp là bây chịu luôn chỉ mùi nâng nạp mà sổ chết cứ chỉ cần tu là ti cả tập cái dương đại dương non niêm nó dương đôi thập phân bay từ lưỡi nạp mà sổ chết quan tái dương thưa sạc cam phiệp là bây ở rô hồ vương nó không nạp mà sổ chết rứ có cam phiệp ấy non cà to su nữa cứ dương thua chỉ luôn, hay dương prang prai từ, mà prang prai từ, à lâu nứng dương u thọ thì dương bùng lai chẳng hạn, sô tha sầm lê dương lư đây một ngày nứng thế, ọt miên đấy, to su không được bóp đại ca đấy, sầm lê dương lâu nứng cái đại youtube, đại say say của vật phẩm to su này gì mấy ai mấy, hả? Miên tao không thấy bóp ôn tao một bãi, bạn miên một bãi, hay à vậy đây tầm khăn mà tên cứ dương trâu vẫn đục nọt nứt chăn chẹt luôn ai ở mục một to su được nhầm bàn đó, nhầm bàn đặt thì phải hỏi tha Facebook bọc nhầm mình phải cả từng mũi, mình mang nhầm này gì mình ngay chụp, mình mang nhầm to su mình ngay hay, bắt chụp chơi hay, tập lẹ cho đấy, nhầm đừng to su rồi hốt đó phi ngay mũi để nhầm trong bàn, ngay mũi để nhầm trong bàn nhà mấy cứ đô được bọc không sai, đô được bọc đại ca, còn miên sức rồi tiếp, sức mà trên tệ bình linh, nó không có thể cầm chi, à lâu nít nhầm mà dễ bán nó dễ nó thay đó, để được bằng xe rồi tận bằng là lê dễ bán nó rồi đó. Tạm mưa từ gì gì cả một chi mơ nâng dương ở trong bàn chứ dương trong bàn sở lấy phiếp bật con săn được phiếp bật con để ở vây tâu săn được phiếp ở vây tâu sở lấy phiếp ở vây tâu sực một lúc dương trong bàn dương ca to su bọc nhóm nộp về đài crom hồn facebook report bật con nhóm dương nát nhóm bậc cao bay ở lâu đứng nhóm pram với tham miền pram này nó ở lại mục bay điện này khang ở bên report ở dưới bàn tập on đó nhóm dưới pram tròn dương mỏ mình nước sụp hát mình dưới mà ngay chụp rồi nè lâu đến tôm bay từ online luôn anh có dục sao dục mình thấy cột bò nhầm gì từng ông rồi để miệt độc càng gì hay tập ngày đấy chặt ta lấy sạch thằng này chứ gì ấy bay cũng quá chó lắm làm bỏ lụt tơ mà tôm tiền chơi có bốn nhưng mình thôi đôi chập riêng gần lắm á nhưng còn bao bao ca to su bao nhiêu á còn tập hát mà nhưng đầm bay tiền tiền vô tịch khó nhưng sẹp ta mơ tới ấy mình bàn đấy mơ tới dù á lính đóng đi chụp ơ bà nóng đi chụp ơ bà nóng ở từ ở rùi tê bà tàu rùi tê đôi phục quốc lúc xong tay thả chất ri mì vừa vây bình chanh tê thật cao là ri mì đó mưa tàu hồn sàn khẳng á hồn sàn miền tàu quốc na hồn sàn miền cục na bà cực chẳng ở tàu rùi tê công xôn xa hành thua ở vây cả đôi trông miền cả hào tháng mưng mặt bụng một to su ốc bà sạc giang na cả đôi dưới đau tàu bụng liên cố bà liên khăn dưới trộm lộp sân tàu ơ bì trộm lộp dưới đau tàu tiên បាទឃើញរូបភាពដែលខ្ញុំផុសដែលបបអូនគណៈបាទប្រជាជាតិកៅដែលគណៈបាទប្រជាជាតិនៅមានវត្តមាននៅទីកម្ពុជានៅឡើយណាឥឡូវក៏នៅមានវត្តមាននៅកម្ពុជាដែរបងគាត់តែអត់ចេញមុខហើយឃើញថាគាត់នៅពេលដែលស្រុកភ្លៀងនៅពេលដែលក្តៅខ្លាំងគាត់តែជ្រុំនោះក្រោយពីជ្រុំនោះគាត់តាទៀតគាត់ធ្វើដំណើរទៀតអញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាអ្នកតស៊ូក្នុងរបបប្រជាការនឹងត្រូវតែអញ្ចឹងឥឡូវខ្ជុះភ្លៀងខ្លាំងហ៊ុនសែនជីលោកប្រធ
đó là một cái admin trong bọc mà khói này mình được bọc khói mình được ra chơi nữa mình được ở trong chơi bà ở con chơi bà hay là bà đối bà cha tất á bà đây đây slap bà đây ngựa bà អរគុណដល់ប្រធានដែលសាពេលវេលាយើងច្រើនណាស់ក៏សូមអរគុណចំពោះការចូលរួមពិភាក្សាគ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទអរគុណសុផាតដែលឆ្លៀតពេលវេលាបាទចតាលិស័កផងឆ្លៀតពេលមកចូលទូទាំងអ្នកសកាខ្មែរផងហើយដើម្បីបណ្ដោះគំនិតអ្នកសកាជាតិ
đào bom ôn từ o khnề dù bị chôn dưng từ o khnề cứ tha đôi bom sập miền bắc xa chẳng cứ tha dưng tục video đấy to côn to chào cho non còi tiết đấy bà từ không hút bà phụ quạt nâng mơ quạt tam đan nẹt đẻ nẹt na để quạt miền mà nẹt ska chiết to su đập bay chiết đấy nhưng còn miền chỉ ai cứ xa tục mà mình ai lục bàn đi mà mình ai quan đi mà bằng rồi tận á bà mà đi có thay dương rùm khi dùng cua chiết đầm bay sợi phết bà tôi bắt cót tam trai nè bà ai bằng sờ rồng khe ấy nhưng có thay xong bắt đại chào bật cam một thì nữa bà chân chăm ôn đà lê gặp chó mất nhầm chưa chân chưa chân bắt bà ra đại chào nữa đại chào nó pin thì giống mà và pin thì giống hay bật nó cứ bật nó nhầm kho họ bằng nạm mờ rập phèn nó nhầm vô phải chỉ bằng nó đã kết thua rồi khang hôn fan thì report bật bài cho đây ấy nữa bật bầy nó bật nó bay chó mới nè bà hay rập lo chứ bà rập lo bên tên bà đang này đang chiến đang chiến cứ khiêm bà bài cho một cái hôn fan bài cho một cái lỡ mò đây bà nhưng bậc ca hay chăng mà bài cho một đệ na đại chiến cứ khiêm đại chiến ở cơn chớ này chun po ôn sập hạt ôn lệ hết và đôi bọc một chút làm chuyện riêng ở sông miền sông phèp ở sông nàng ở phần tập bộ đang buôn bạc cá cười dụ và nã sập hạt và đẹp có mấy kia lại và dân trong đặc bay nè sông ở cơn sông chấm đẹp lía